Tupulangona manato o ia pesenga na se eu tau whaafonga mai ai wa amatai nā tua ele tātou whelo inga ele ne yaso. Mo onga lava mo se o tātou atunuu. Le ai lava se fatu tau Samoa ele sa afi iai ia mo onga mai a manatu na tunga. O le mafuanga fole nā o ngā whea lava o le lalolangi nei, o tātou wāo ese ai. Maila e fiafi, o ele o mawhai ona o tātou mafuta whatasi ona o le taape ma le salalawai o lo tātou atunuu. I lea vaenga ma le vaenga o le ke lope po le lalolangi nei e ala I lautou sa I ringa Manuia e whapena foi I mātou. A o langona ia e mawhai ona tu whatasia I tātou. O lo tātou toi manatu, mawhau, ia te nane foi o le tu mau pe I loto ma finangalo. O le atunu e pele I utou wha moe, I utou langona ma o mātou manatu. O le mafuanga foi lale nā o le naunau ta inga o le si ufufonga o le tai au fau I le aso ma le aso. Langona le awo vai. Iei foi taimi e wha leo malo rosi le iei mafau o na whita o le aso sa whianga iai. Ai se malama se malosi. Se I o mātou tuli loa mai lava I nei tutono o le potu whaasala laule nei. Ua fua ai se manatu ua hae. I le nei tuo le kalesi le si ufonga o le tai au fau. Si whaonga aina nei panga noa. Nei taimi. A o tō mau le soifua ma le ola ia I mātou. Si o mātou au na pea. Si tau tua pea a wā oe Samoa le atunu e pele I loto manganga. E la ua mafua I foi le so. Tātou whei loai. O tātou whemori mauai le anga le leo le tua. I loutou soifua. A o se ola vai o le nei au unanga. Ia. Le la ua mautu la tātou moli mau ola. I le nei aso I lo finangalo. Maso mātou roto. O le tua lava. E ao na o tātou manatu mua iai. Si avesa tātou whaafetai.
whaleo tātou langona, tātou talanoa I a teia, awa o le sotanga lea, o le alale mawhai ei o no tātou mafuta ilo tātou tua. Ia e pe o nā o oi nai oe, a o oi nai I mātou. Ina I o tātou tā pālama tū lia I tā. Tātou wafe mua lava I a teia. Mai manu lava, tātou tele amataina nisi tūlanga, e pe o na Masani ai lo tātou o tuno. E ala, whai se tātou lotu. Ia o na tātou whasolo fo I le e tātou Polokalame. E pe o na mafuai o na tātou mafuta, a o se tautua whaau pea alo whareware siu whanga o le tai au fau. Tātou tapo e atu le tua I sona vi inga.
tātou I fo matatalo I le tua. Lo mātou tua mamanai. Le tua lava oe na e tali o mātou manao. O le tua e whaafofonga I a mātou te talo. O mātou maua file mua I fo ile ni vaenga o le aso. Awa e amana ia sa mātou alanga atu ina ia e fisosoani ilo mātou ola. Manatu ile ni aso sa taape lau whanau tofu lava lana male atia I mea umalava ua e whasoa ma e walawina ai lo mātou ola marola atu soifua. E ui lava fo I na ai filo ai pia ma whaao so songa ale li o le lalulangi. E pita I wale manu malole ia I mātou awa. Lo silio na e lata mai pia e ala I le ngalu e ngawhai lo wanganga pa ia. Whaaftai lo poto ma lo wata mai. Na e whaatonu ina I o mātou langona. Ina I o mātou tutu maupea I lo file mū le li ie. E le ngai e vale ai lo mātou ola whaatu atu ia te oe. I pe au lo fituina ai I mātou le soifuanga nei ala I whaoso songa. Ai me se o manatu e whaavai ai o mātou langona ina I o mātou whiringa pea. E atia e mea mātou te au ngā ai mō lau o fio ma lau ngā luenga I le nei o langa le li. Whaaftai le ola ma le malosi. Whaaftai whaafowina o langona ma manatu. E te whesoasoani mai e pēr I lo mātou vai. Whaaftai I teimi mātou te pangati ai ma pōpua ngāti a waipi I fōringa mai o te mie silio no mātou lata ai I lau fio. E pita I ane mātou te anauina pēr lo walofa le li ie ma lo mafuta mai ia I mātou ina ia awane I o mātou whaa I longa ina na o teimi e mātou te lata ai ia te oe. A ia o mātou whaonga ina se kone ma teimi uma o lo mātou ola. E wha mua I pēr lau o fio I o mātou langona ma manatu. Whaaftai au mea lofa whasoa. Mea lofa umawhai o nao mātou whaonga ina e ala I lo mātou tango iai ma lewa ai iai. Songi tia e o mātou punga isu manongi. Ma o mātou fili ai I mea e le leimo I mātou ma mea e tau o nao mātou la whai. Mana mātou whaaftai le li ia iau mea lofa e le ova aia whoi e o mātou mata. O nao mātou whaalongoina I o mātou tino ma o mātou mauli. Mātou te I te ai. Ia wha manuianga la ua fio e pai mai ia I mātou. Ia ma ia mātou I loa le ali ie mea e tonu e te tau o nao mātou wha mua ma wha mamafa ia iso mātou langona. E ala lea I mea e le va aia I mātou ai tō sina ia I o mātou loto. E ono ngoto ngō fie I whai le sā o lo mātou wholaunga. Ina ua whaasese ina I mātou ia mātou whai unga. Mātou whaaftai e le tua le li ia ua e a o ina I pēr I mātou. Ia vaenga e whea ngai maro mātou ola. I o mātou tu inatu I lau fio. Le nei aso ma whaai ui unga o nei tū la e ngā rurue ai. Ina ia e lawe ina pēr I mātou le li ie. A wā mātou te le mai loa pe whape I lo mātou ola. I le isi se kone ma le isi minute lumana iai. Mātou tu inatu fo I lau fio a venga mamafa I o mātou loto. Ina ia e a maia se loto fau mātou te awa o ina ai me te tau o no mātou whenga iai maripa I o lau fio. Ina ia mawhai ai o no mātou whaasa aloto ina lava I mātou lava. Mai no tanga e a fua lava ia I mātou o na noa mawina ai lo mātou ola tau mawhai atu ia te oe. Tu inatu fo I lau fio mātou whanonoanga ma venga mawhai o mātou loto. E mise I lātou ala whai mai whanonoanga. Ma I vale o le tino o lo pōpua ngā tia ai mātou umalava. Alofa le li e. Ma ia e whamalo lo mai I o mātou mai.
mai whaale tino e mese fo i o mātou mai whaale nganga. Ia mai e wha maise ia i la tau o ala whai mai whanonuanga. Wha mangalo i mātou lea tua i me ua a leu ma whaale tonu ai i luma o lau fio. Mātou tu ina atu pēr i lau fio, mātou loto wha mau lalo. Ina ia e lofa ma wha mangalo i mātou. A mataina e lau fio i lo lava fisoa soani mai i lo mātou vai le nei au nanga. Wha ai ufo i e lau fio. A mea umalava o mātou whaia. I o mātou puta pena lava. Maso mātou loto a totoa. Evi i ai o e lo mātou tua. O le nāra mātou talo. Ala tu pe ia Yesu ke riso lo mātou o i marwhao. Amen. Na faia salta talo I Letaua nei I le suafa o ke riso na e vala au mai fo ia pui pui mai e ua mana Lei'ataua e liliu ai po ia pe a mafatia le loto tatalo ai ina ua oia ole ita na e tatalo ai na e fai se fa'alele masinga ia mangalo ai e ua mana Lei'ataua e liliu ai po ia pe a mafatia le tatalo ai ina ua o mala na e tatalo ai ina ua tingalo anga taulanga I Letaua nei e ua mana Lei'ataua e liliu ai po ia pe a mafatia le tatalo ai Ia. O naununga lava o I tātou tangata. A umo na o tātou sula le lofo le tua e ala I se tātou whainga lotu. Ia. O na o tātou manatu lea. O lo whaafafonga ina I le tua. Langona na. Le laua mai ala tātou whainga lotu. Ioe. Ia. Malo tātou whanaunga Masani le na. Ale me moni lava.
e tali mai le tua ia te oe ma tatou umalava. Pe tuai, pe vave, a ole mea tonu lava e te tau, ona mau i lo fina ngalo, mau tātou wha moe moe ngā uma. E tali mai lava le tua. Ai, o le wha awawina o le tautua le si ufonga o le taia fōmo o e Samoa le nei aso. Le ala ua mafuai o na tātou whailoai. O upu lava e Masani ai le atunu. Whailoai pu e o manu, ai le o pu e o mala. O tātou whetapāi ma whe oe oe ai i le langi soifua Manuia. I le lofa ma le anga le leo le atua i lou soifua. A o se o la vai o le si ufonga o le taia fōu malana au nanga. E wha whailoai ma wha tā lofa atua i le minga o lava. Ma le wha alo te le tā lofa o e Samoa, le atunu pele. Pa anga ma o le si ufonga o le taia fōu o mafuta mai. Ia o le aisi taimi o nā whia tu fo i leo se tala. Ai, e wha alo te le wha whailoai le pa ia mā walunga o lo tātua tunuu. I ona maunga te tele se ia pa ia lava. Ia le whanawiti ma le talavau o lo tātua tunuu. Wha whailoai e tua i le nganga wha alo. E tā whatolu o sā ma whainga tā o lo tātua tunuu. Pa ia wha le tala le lei, pa ia wha le nganua te nane whoi, o pa ia wha le malo. Talofa lava. Whawawina o le tautua whaawau o le si ufonga o le taia whau. I loutou pa ia Samoa i le nei aso. O aso tau whaai uiu o le nei masina lo naiva o le tausanga. Ia, malo le wholau Manuia, malo le pale, malo le tautai le nei aso i loutou wholaunga. O lau tau whatama soari inga. O le tai ma le uta. Sa sae o se sifo. Saute ma mātou. O le ae o le ifo. Ai te nane foi o awala whainga tae uia. E ono a whaina ai le soifua. E pitai. O le atua alofa lava. Nā te whaaloa loa o na awanga le lei. E tai wholau ina ai lau tau whainga malanga. E te nane o lau tau soifua. Ina ia tau Manuia, la masinga o lo whenga i mautau. Tā lofa lapa. Paloa fua ai lau o maua, e lau tō soi fua. Ai tenani, o lau whenga ruenga te tofi e le tua. Tama whasawu le langi i lau tō tūri vai le ngase, o lau tō tūna whatūna pā ulia, e so se whata, e so se ngā awhioanga. O lau tō te tālo le malo loai, hao marepou. O lo outou turi vai ai le tua, ina ia alofangia le whaulanga Samoa. E ui lava ina ba aia ma whaalongo ina, ia ma i tea fo i langona, ni vaenga e ono whaavai vai ai, ma whaanono ina ai langona ma manatu, ono o le tūlanga ua iai lo tātua tunu ui le ni vai tau. Ia e peta iane tātou te le whaanoa noa ai. Pe tu lolo ai lau whaatuatua Samoa. A wā o lo soifua lo tātou tua. Tau lava ina i o tātou toi awhiane lava iai. Te talapea o tātou lo toi avea o ia mo tātou tua. Whamahoni iai. Ia ona o tātou palea lea. I Manuia sa ati mai. Manuia whasoa mai o lea tua. E ala i loto soifua mreola. Pa anga ma wo ma mai o le si ufonga o le tae o fau i loto mafuta mai. Ia o loto whata lofa ma loto wha Manuia mai. E loto te tele ai le ne o unanga. Ia e mātou te whapea atu tā lofa lava. Ia te utau. O lo whaipea le ne o unanga. Ia ma outou whai te toa te talapea. Mātou te pisa o ai o tau maota ma o tau lawa. Ia e te nane fo i o whimaranga inga i lungo sā, ma whare whainga ruenga. Mātou te whawhelo i atua i ngā whaaloalo tāna whalaba. Ia e alo maia.
auto au na Masani o se foi no mutula e pel tautuina o tau si fongo le tai fau malan Polokalame o le sa afia le Fai'oa i le ni aso ia ai o le ua fa pe mai le wati wato is furu mo le 5 minuti ona tale o le tulai ono ia ai alo mai pesele nei o le atai natu whanau tele ai se maa whaafeilo i ma se whaatalo whaatu e tali foi tau i lau tau whaafeilo i mai usi mai whaafong. Sila ilama tosiva ewinga eselona fainga telepati pesona nanati ai muala baile siva saufai Sila ia itanga le teineo le vaela ala Faamane ene eta fiti solo teneo so Awalangane ie toi ofo Ia ufaina e feolo Olo atama etene solo Pei o selupe ole aolo Teine manai tama ole kunia lava Wama e ulo wono me ai lau sasa Ase e mali e mai o tino e papai so se tanga Mole au mai mo ai le pia fai mama Tamaua momo e solo ile ai uli pei lava e tutuli Fa'a solo na ie fa'a li le tata we pau i ona tuli Talua pati pole manava popo le tua vale fata Fa'a umuta vale solo ile pala Ua toe o seanga o tātou Savali atua lea ma whae wi umali atua tātou whaulonga i le ni tausanga lua whelua tolu. Leo se te malua se furu ma le valu i e whaitaunga o aso le nei atunu. Amerika o lo mātou no nofo, tau tua i nā tua ilu tau pa ia malu tau ma malu. Ia, māloa, ioi, atonu o sila fia lama e le tangata ia, tūlanga o lo iei lana wholaunga, ma ana fuafuanga e pei ona whaasavalia mai le amatanga o le tausanga se i o mai le so. Lei lava se opo e whetaui ona o tātou manatu iai e te tāwai ona o tātou whemori ta i ina le anganga o le whao sofianga fo i moni langona e pei o le wha malo batu sina whala i au e sula i nai pea tūlanga ia o le anganga tausini o le anganga fina finau ua whae uina i le Manuia lo whengai fo i le lalolangi nei ma
le anoa noa i la mo tūlanga e whaali ai le malosi o le mafofau. E tēnā ne fo o le malosi o le tino. E uia ina o lo o whemu whāloa i pēa la ngona o le au anta mamai ma le fuafuaina o le taua wha umi lele e whiangai nei ma le atu Europa. Ia, ai o le memoni ai e pei ua sa ngata le popole ma le atu vale ia i o manatu o tangata ina ua whato a pāle kaua lea. Le taua le ilopo le ale mafua anga ua te ia ua fia kauai lea tai fo i o le o ia malo. Ai pe walo lua. O e pe ua le manatu mamafa iai tangata o le lalolangi e o mai ai tātou. Ua se asa fo i fia tau muri iai se langona po le afa pei. Ai se vanga nai lava i lātou o la lātou lea mata whaioi. O le tuli loa o tūlanga o lo iai le whai umi o le whaavare valea o le taitai o le malo o Rusia. Ia e teinane fo i la. Ia whaurulunga ma taitai o malo te tele. O ina lava o whelaua iai lo lātou tala pepelo ma le whepio a i ala i wholanga. Ai mō i tātou lava ia i le whenga iai ma tūlanga whapea. Ia, e leo toi pō mare, leo toi pō se lilo. E leo toi whaane nefu le sila, ma le sila fia. I le tūsla e le tūlanga o tau sinionga i nei ona pō. Le foi ta foi whanua, nisi foi o tama whanau o le atunu. Ia, ma le tūlanga whawhiawhiaina i o lātou loto. Whawhiawhiaina le tāpua i ngā mātua ma ainga, e teinane foi o whaia onga o ia ta alonga. Ia maro tātua tunu, whatasi ai foi ma Samoa ta ape i le lalolangi te le. E pei ona foi ai o tātou lau whanua, alo ma whanau, e leo ma whai lava o na to ele lo lātou tau mwhai le ta alonga leo le si ua me mamafa. E uia ina nā o le to tolu i lātou sa ma whai o na malanga e tau sini o i tau wanga ia. Ia ona ua maua wha matalanga. E pe ona mole mawina e sia li whai aonga. O le mamao le atunu una whai eile. Ia ma o le isi fo i le atunu tau ngata o le lalolangi nei. Ua ngā whatia i lava na o le tōtoru lea. Le best 3 ia lea. E le i ato tōre manatu o le li whai aonga na te whaleo ina ai lea upu. Best 3. Tōtoru i longa. Le anga e whai maila na mau. Ua le lei umaia ia alo ma whanau o le atunu ui le ta'alonga lea o e olo o lātou olo i lalo o lana wapainga. Ia ai e pei e langolanguina i le langona ia le tūlanga na si i lunga e siali i o tuahau pepe, Jerry Walwook. E whapea ona o le taumata o le atunu ma le mamao o le mea sa o le atunu sa whai e le tau sinonga le. Wa ngā whatia i ana o le tōtolu lea. Ia, o i fo i la sisi. O le ngoa e mua tau i ailo tat o le tatou o le ale ngoa e tano pelonge suafalena. Ia mana isi tama whanau e tōlua. E pe o la tōla ia ua qualify mo le the next Olympic Games. So, ua fo'ila i whanua ia alo ma whanau o le atunu sa tausini o. Ina ia si mau o lunga pēr le suafa pele o lo tātu atunu i whalanga maia le lololangi. Ia alo whaawau pēr. Alo whaawau pēr nisi tausini onga. Le foi wa amata o na tapena nisi whamoemoenga. O le lakapiliki il tātu au o le tō Samoa. A le foi wa amata o na campi il tātu teito fitu. Le foi la ua maa ua itala. Wa amata foi o na toi la langa i lunga ia
a upenga le fionga ia muri anga tele Brian oi foi fai usiri lima ina ia tau fiofi pele le o le tatou au e ala i le tāpena ma ia lava o na tāpena ma le lei o na tāpena. E foi lau ma waitala wa matau na campi ia le au taito fitu e tātou ia mo le wha moe ia November. Mana tua fo i la o le ae tau sa i lise ava noa o na tātou au mo le Olympic la lea. Le ala iai le tau vanga wha Oceana le na. E amataina ia November. Le ala ua amatatapena fo iai tātou. Ia, ai, o le vaveao ana le la, tai au nei, o le so. Ia o lo maua mai ai pea fo itala i le whaua wina pea. O le whaalanga maia i le sa ilia leo le o se ausilio na le leia na tā penanga mai o le a manu malo i le ipo le larolangi lakapi whapertania, lakapi uni. Le fo ila ua pie fo ringa mai e leo tūlanga le lei ai i a fina ngalo lo tātua tunu. Ina ua le manuia fo i tau mawhainga sia tātou au le manu Samoa. Ia i le la ta longa ma le au o Japani i le so. E pe e fo ringa mai o ta longa ia na malolo ai le lua le ua mai atu nei. E fo ringa mai e pe e manu malo i la lantu tau sinionga. E pe e lata atu lo iei te ia ua le fia malo. Pe o se ata wha le mawhau le nai e tātou te tala noa atili pe iai le tau mwhainga a sio tātou au. Ai, o leo toi 5 minute o na tā leo le i tūlai e ono. Ana tātou tātou peselea, foi mai. Ion tātou anga ile iai si whaarine o tau whinangaro. A o se vai inga fo i le sa A Le Fai'oa. Ia i tūlanga e pe ona iai le unga o le tālonga na manatu uma lo tātou atunu u tāpuai i whaiva o alo matama whanau o le atunu. O le a tūla i mai se tūlanga le lei. Ia ai tātou anga i ai pe a mai al tātou pesele. Manatu I aso lavala uatea Ele mawhai na ngalo e ui ualeva Sa tau mawhai e matua so talumanaki Nei Samoa uai una e to atasi Tofa Idai tua ala Salam toa samai Le vao fitala Tofa Idai tua ala Alo famoni di Samoa Le upu ia se Wala nei Samoa o se manatu
Manatu ilo ta whaavae ni te iwa malepe. O na tangi ai nea o le fatu ale ele ele. So far inai tua ala Sala tonga samai le vao pitanga So far inai tua ala Ile ando kamoni ya Samoa Tau vivi ina mawaso ai pasini Kao aya le matangi yuso e whainonga te sa ini Le ngalo le alofa i sulu ilo sulu ngā titi Na e mawala i Ala e anga I le ti Tofa Nai tua ala Sala toa samai Le mao pitala Tofa Nai tua ala Ileando pavoni ya Samoa O le nasa au tau whaafonga mai I le si ufonga mātango whia o le Fetalaiga ia le sā liu tōnai Ia malana whawhiwhianga le nāe pe o na tai nā tu foi Ia e whanofonga whia I o tō whina ngalo a whianga I matiu te mwhaiva o le nei aso Tasil menu te te nei le tūlai ono Ia ar pa I o lau whaafonga fonga Ma lau mai moanga Samoa I le whita tāpua I mai Ia o le ua to I tonu mai foi ia la tanto wo e pe ona Masani ai ia so tofi tai tasi la tanto Polokalame le sunga I le Lei'ataua Manufui Neilsen Petersen ia pe ona tanto mafuta ia I vai aso tai tasi lona so tofi le nei tulangi American ai ia a o le aso wharaile le nai au ki lani New Zealand ia le whanga o lo afium papa awai la tātou malo. Ia ai tāpoi mai, usi mai o le whaafonga Samoa, ia o le nei o le a whiangai foi o le tātou o unanga, ia ma ni nai mata upu foi. Fe whaasoa I ai, ia ma la tātou wo e Masani ai I la tātou Polokalame. Pa whero ia tūlanga ngā whaalalo, ai lau sunga Lei'ataua, ia ma lor soi Manuia, ma le langi mama.
So Fofogaina lau sunga Fofogaina ia Pafkaiwa kakofela male lofo le tua fo ikusa fo mo kafa ngasi sa e mawai ia ambisi fo ia fa ko kako le kio ia fa fonga maua kako atunu yung kupu mo ngai ia fa karo fa kulngai kula so fo mo malangi ma alo aftai ale lo lava ia o mesilia ia e fa pe ale so fuanga nei o le kai mi fo i wole le o le temi o po ia i mai vale o le tino ia e pe ono tatu le mafuta i le vai aso na se mai atu nei ia le lofo le tua le ua a mai fo i le nei lao lao ia ai fa aftai o le na fo i ma o lunga le o ino le masina ia i le soifua i lau sunga le Letaua ia ai tena ne fo o lo a manoa te tala mai pea tātou te whetu whaai me whaasoa ai ia i ni nai mata upu foi ia tātou te mawhau atili ai pea i lo tātou tunu i Samoa. O rā se tūlanga o iai al swinga o le taimi ma le tau ia o tau le nei vai tau a Lei'ataua. o le ua mo la kiki wa ku luma ma ko kula o le kau iai ia wa faso sola fo inga mafanga e fo inga ki mu ngi so kaimi ia a le kele la mo kaimi wa ma ga pe fo ngia so wala ma ka ngo fie fa kai la ia ko fa penga fo yo ko ngai Amerika marka ko kau iai ia le lei fa afta le mesili le o ma watu ia fisu inga fo le lofo le tua i le tau ia te tau o le ae whea ngai mātou a mata fo na iaina i swinga i oe a o le daylight saving lava mātou fato a whisuia e mātou teimi a November e pe o le Masani ai tausanga te tasi o le koe mako o swinga e pe o na iai ia o le ua a makafonga vavenga pe i pongi sa mai mako ngai kaimi o na o le wha maoninga na ia o le iai o swinga i le nei vai tau ai whaaftai ia ka amaka ia a Lei'ataua o le aso langona i na ua malo ia le o fai sa simi ia ka ko nei talonga fta o matuni o ka po inga lava ia o le vanga mga ku fo inga ia Manuia ka longa ngai kama ia pe fo linga mai sai lava ngai ba ngai maso salonga fo ia makanga mai lava ka longa sa maka ia wo ma fo kama sai ia fa le kong ia sa mga ku kong malo ia lau sa simi la ia fa masalo wa kele ka ko pela ia le yellow thin ia ayo ai le ofi kau i so si lai fa nga ia so ia me sidi wa o ngai kama fo e fai masuyo o ka ko kungu ia ke lope ko ingi sia ngo wa salo ele ko o fen ka ko mo sia ngo fa ngo no por fa ia se mai so fina ngalo Manufui ai o le ase tūlanga o le ta'alonga muri le ma engalani ai te ua ke ia ua fiki se Manuia le mafaufauina i tātou o kere ka ua o se laki ke ua mafiki ange ai ia manu i tau mwhainga nei tama o se lako kau mwhai se 5 pe ono nai sikoa whae makai so soani i nai e mo kwa ke le so soani pa ke ua mao ia wa lo winga ele lava ka kalo ai kaunga ngai mo pulo le vaven ia ia engelangi skasi o fonge o akungu e mo lunga la ko kulanga fo e fa kulanga ngo ia o fonge o la kapie fa ngai ia ele fa pele fa no fa e mo e lua maka lua lima lua usa ma kama ia le se senga ia o ma ku pai kausela me ka ko kama fa ngai ia pang ia o le e matawina i finangalo le atunu Lei'ataua e pei e wa avea lava ia le Manuia o tau whainga al tātou au e pei o leua toi foi umai langona o le au tāpuai i le amatanga le peo na amata ina ai lau saunuanga pei e matawina ai ia le tāpenanga mai le amatanga ai le amataina i ta'alonga le World Cup mo e whaapea manatu o tangata ia i le pine foi lea o le ma le wha mau whailonga o lo i le la e o le tātou au
ia mai sa swani le vaenga Lei'ataua. Wa e kele a me fale kom i makani fai ka ko warm up games ele I fa pe wa mo le van ku fa kasi kama Ia. ai fai foi ka longa inga fai ile a ko kama pe fa ka wa bakanga ko mai kama ngo aku malanga ku falangi ia ele lava kai min ku fa kasi ai ia ko pa u mas ko ia ka ko ku vonga wole mo ko pe o ngai kama au pe wole lo kama por pulo ole fa longa a fa ka ko ku por pulo ke wila wara ke vai o isi kama pulo ke wila ya isi kama pulo le il ka ko fa longa foi le fa vai Ia. eu foi lá kama o la foi ko ai ma fo kama I po fele o fe ko ngule me ka nga fa nga Ia. ia ai wala foi ko ai kama o le loke fu ke lo pe meringa loke fu Ia, alena. Io. E moni le ia le finangalo Manufui. ia Ai e whenga tā telefo ona wha mafa I aini manatu I tūlanga ia. Ai o la tau wa ai le malosi o le mafau ma le tino o tamai ta alonga ia. ele kama O vai ia tau makau. ele le kama msalo le ku fakasinga le fa le kongwai mo le vanga ele lava se kai me ku fakasila ko ia ma kai me fainga ka alo fakasi au kama le la kianga I kama ke vai ko la le kaunga yai ia o la wa lava kama fainga fa mo yai ia in kama fo ia fa malo si au ia fa la ia au ka ko kikilo mai ko frankai molonga malanga mangaku maka ku kalonga isa fainga ai saka ko kakalo na polang fa le ko ia ka sia ia Manuia ka longa ngai ka Fai mai se tasi manatu na o fai tauwina o se tasi fo e mawalunga le suafa o la au Letaua o leu ke manga kua le suafa o le kangaka o langa comments nga fai mai. O le mea lea sa o le tūlanga sa le lei ma Manuia ai tā penanga le toa Samoa. Ona ele I lualuangia ma ni winga wha porkiki. E pei o le wa aile nā ale nā fo I tamari o le atunu. O lona winga. A wha winga mai la ile manu Samoa. Ele o mwhai ona Manuia ona o le ai filo ai foi ma le porkiki. Se mai iso whinangaro. o kula fo foi ese Ia. ke le aku le longo makala o kama le lei ile ko Samoa lo kula fongo ia ale la kapi ia makali fo le poka fa ka ngai lavang ka alo kama fo ngai wo saka alo mo au le tier 1 o le lava ile o lava ia mang Samoa ile kulanga le wo ko Samoa o le sawar kama ia fi ka lo sawo Ia. o le silanga me le ngai le sesen o kula fongo le o fongo le diki mo kula fongo le o la kapile ia ai e kele ambia aka ko suelo me wa len fa inga le au le kele io o me len fa inga aka ko amaro fo le au o le kele io me fa ko fa pe wa len malo le mo ire ia o tatu sia ia ka longa le ko koe ia mama ile au engelani ia ngau ako mas kulang va pena ole tatu talo iai na paule me pole le lango engelani fo e fai la ko losa ia e pela le losa engelani ka maro sile kiki ka ke wila o ka lo langa sui uma ofu le fai longa Samoa ia se ko ka o mai le ko avo le loko ka mai le o mia le fai longa Samoa langa e vai ka ko ke wila le losa ia po ile o le losa engelani o le vanga yai ma o le vanga ngai loa engelani la ko losa ka ko ia o pe o susu e foi ko se pasu le o lo pe e sa le pasi boli fa un bala ora ko mata wa tu inisi awol tato vasa Pasifika o ile nei te me o fasolonga o le World Cup fa maka e ongo Manguia se o kako o fiki e ko fe lolo mai salo si ka ko kapo e pe fiki a ko a Manguia fiki e pe pa nga o Pasifika le quarter final ia ma ko foi au ki kelengi e lima top 5 la langi ia le woki lo Blacks o woki le Australia
Ya, ke le lola pe lo blacks pe fing fa wa pe wa sa le ka foi fa le kong lo blacks la ko wi ka sia ma lo blacks ma fiki ma fonga ni ma Afrika inga le kauwanga ia wongi umai o kauwa Europa ke Pasifika ma le kunge le sokole o hemisphere malo ia o ye nisi vaenga foi o tau sinyo tau talonga o tau vai alo ma fa na wala tunu Lei'ataua e silafia taona mai lunga o kakan ngangan ngiki le ingi ka ronga ke le fapenga ba ngai ka longa nga le o ka longa foi fa pe o ya la ma ngai o fongi o le foi sa ngai ku ka longa nge Pasifika ya okay le o vai ku le o fufi uma fa ke le ngasu le sa ngai nga foi ka longa masalo por ma Singapore we ama kai ka longa ne ponga ka longa le kuli maka ya ku ala ngai afia ke le ka ko inka ko kamba o ave ya foni au ave mai ka longa o afia ka ya wa ka ko lava ya o fusuanga ama si me mafa pe ya ka longa ga ke le mo me ka ko ping e pe ole wa o mana tua ia ta longa na ole la usi e ko lunga ka ko suile na o qualify mo le olimpeka le sa tau vai fe foi la tunu a lapina sa fe ko singonga renga ko am vai ia ai amaian nai issue o finangalo ia ta amatai le nei aso Manufui ya okele orkelo issue ya wa ya okele lo po fele issue e ka mo wa lango issue anga kisi la fia le fo ke lo la foi fia a ko foi a muli mai la ko i me la volo ku sa mo wa ke nge ya o lo file mo ame o bo le fa fole il kama kai palmia lo ke va ngai utale il palmia fo ngai le PYU e felo inga fo ile nga kai le valoria le kalesia ya le valoria fo ile mo sa mo nga ke va ku ngai ya ko ngame o balava lo ka fa file mo o ka pu lo ko mai Samoa ma me fo lo ka ko kilo ya mai ka pe so uma la ya i me lava le lo ya nga wo si le fio o pe yo o ki nga lava ka lo so mo ngi me yo me lava nga le la malama wa o le kuli maka ile ku ya le ku langa lo ku mai Samoa me sa susu nga ngi me o le me fa penga ya le sa mai ka waku ya se kasio o li leo ya sa po i vai po uli nga wa i kukuila ya kasi nga leo fo isa a fia kele pe fo li nga mo ya nga le nga mo ele ya so ka inga fo ele luso ya Samuel ya le fo mo mai o le anko Samuel ya pe o kele a me fo la ali mai kasi ya va ve nga ka ya susu nga fa piko mai fo mo nga ko ele ka kau onga fa malolo ni si lo saya lo mo foi ka la makanga e ka fa malolo se fa so nga ko fo ma fo e pe si le au fa malolo lo ri umangi e ke fa malolo aku ai malanga e se Samoa e pe fa malolo aku so le se mea ai le yar ku nga si aku le si aku su nga fa piko ia la ko nga ro fa kasi ia mamo kai ai ko yo amu la e fa nga pe se inga singa vai nga le fuku ma fa le vinga le ku vonga fa malolo a vesi pa ia fa pe fo ia si le ku pe o se yo akwa kamba lo ke mili fa kasi ia mamo kai ai ke usolo ses malo fa ftai ia tatu talia ia vaenga awai pe moni ai lau saunuanga e pe o tulanga ia manino i lau whaafonga. Le fo e tātou te tau whai maua whaatasia o na o li poti mai lunga o le o penga te whai langi ia e teinane fo i o neu se maua mai lo tātou tunu. Ia, e uia e no o whetau whawa i pēa ia whetua inga a vaenga e lua o la supporters a le HRPP e teinane fo supporters a le whatutua i le tua sa mua watasi. Ia, ai le a veale na ma me tā ina ai lo tātou talitonuino se vanga ngā lava. Ia, ua ko ai kau ngu i lau ele o Samoa.
ia le team la leo o ta ua nei o le a malanga atu mai Letaua tunu ia e whengai ma su enga lea ai ta ua lo finangalo nena ia ua o manga kuai ia le tali a Yesu i lana whaata oto fo i lea i nei na ua malama akut kai au ki kilo akule ia le au ngāru rue ia ua ola mariki ka ngie kongor saiko a ia ua o tuai la lau sa unuanga le nā Lei'ataua i le au fai fau spau ia e pe o ka ua mai ko ua pe inga ko ua pe inga se yo ole ve se o se ia ko pe ia nga se yo al temel se lenga yo ngai lore ai ta tie ia vaenga ola ia se taimi ta tu talia ia lupe foi o mau e tu sai foi o suenga ia unga maua leo se maninonga ia vaenga ai e le vaenga le pe ua whaalua whesasi ai o ulangona manufui o tele iloe i se finangalo fo e o lau sunga Lei'ataua ia e tainane fo o le whaafafonga tāpua i o lo tātua tunu mana tua fo i le taimi lea na tau au ina leo te tele ane ai fi naunga kampangi ke le fongi fo i le tātua tunu le Tikti Charles ma le Vodafone ia tau vanga tau sala fo i le alana manino mai e ala i le whaai unga le minista o tourisi le nā fo i taimi le whionga ia tue sulsulu e kasi are kenga inga ki kau avea le lale nei ma le pale ma le tausala o le atunu o le Samoa a le whailana maua i o se aso e o le vai aso nei po le vai aso e na vai atu nei o le pe e whauringa mai wa ave le wha manuianga le sui pare mia nga i le teine Samoa le la whai masui o Samoa i le taubanga le al klopo le Miss Klopo se mai se sila fia lau sunga Lei'ataua ole Miss Samoa nga ka ko wa ave Miss Klopo okay ka tai o ilang ia o le kako o le whaingange o le kako kengianga lenga Miss Samoa ia lau whai masui o kako le kauwanga le la whai masing fo ele se kengianga kasi kako le wa o le ala le ngole la la ave le Miss Klopo wa foi velenga le mga malo le mga foi le ave le Miss Klopo Samoa le Miss Samoa Pola lava kauwanga fai kauwanga anu Miss Samoa ave por Miss World por Miss Pacifica por Miss Global por Miss Universe kasi al kako suyo kako Miss Samoa ia mana ia la ia atonu wa pe wa o no le temi foi o lo whaauanga ngau vai ane Lei'ataua le whaafonga mai e tenane o Samoa whaafonga e pe ua ka unga ka ia ka ke follow up ia o le mea monia ia a kongu pe vai aso a koale kau kurikuri loa ai a ngai updates ia e pe ua maua tulo le tūlanga le o kau whale kongu lalo mawhau lena a mai le whaaringa mua e le ia se se avele ngo le suafo Samoa ia le foila a le la ua maua tu ia le foila u kau maua mailasi o ko amadi ia pe ia o na Masani la tunu o whaiva e masi e tapo ia whaiva e Manuia a tonu le nā ua ia si koe a mai e se saunoanga whaiwa o le ngā wālanga ele si me ka fiafu kauwanga kampangi la kou ia whai la kou kauwanga ua le a fiafu le whangange le malo i la kou kauwanga pe o ngusila whai a kauwanga fo ia whawhawhinge ia ave o fefa ia kauwanga fo angi kausala fai ia o kauwanga lava wha pisingisi mo kauwanga wha i kumalo a pailo le ave o kenge fafu po se suyo ka ko fai masui fafu ia e kauwanga kasi le o le kenge anga malo po le kanga ka fo malo ia ngai ka fai masui o Samoa o le fa fela sa ia le mafofo ka o Miss Samoa ko la ku se foi la Miss Klopo wala ku la ku si ia manga e ka le ka filmalo ma ia la fo Manuia kamfanga ma karsia ia Manuia ka ko kenge wa o le mele le ka vanga le o le vanga le kenge ia le
poko Masani ile nga poko Masani a me sa fa lo ye e fa kau ave ya Samoa kau banga kele fa penge ya wa ele fa ye se ya em fa ya kenge fo ai le kusa kenge fo mar kanga ka woleva e kau ave le mamalo Samoa I kau banga fa ba malo fa aftai o le ia le sili le ua Maria Lei'ataua o le se mai pe I lumor ta laulau ai mai manu o le ua ta lotea le mata upu le o le sili mai tangata le suafa ia labi ai sea o le avele mi Samoa le nga malongi ole miskropo o me woleva fo o me fo al mi Samoa ka ko le fa le fo ka masinga ka lu mo fa ya mai o ke longa se ko fa le le ave kenge silinga le e fa mo sumi Samoa e for ka ngole ken le lope o ma ko le ngo fo ingar kenge le a sa si miskropo ye mo fo no ya vango kai mi male me ka wai o me nga kong fai ya le fo il ko fa malo ya o le si vaenga Manufui o le ua manatua I lo mafufau ona o le si criteria pe e le feangai I male mis le ua tulai mai nei o longa height ya e o nisi le nā vaenga e lautongia I tauwanga I o Miss Global, Miss Universe ma ya ele nga kai menga e foi ku kunga o fanga le mamafa ia male mawalunga e ala ko criteria su fa penga ia e ke le lo ke la pe mala afiele mawalunga male mamafa a wa pe a tilo atu le teine lea wa mae alona teimi le la ave nei masui o tātou le Miss Global I kau whaisinga umila kiki ngai lo le teine lea ua pale mai le teimi le nei o le kaun ka ko kaun si le fiela ko ngu Amerika ka le lei mor tamingai ele fa pele amar ke ngi fo le ele le ke fo ala nga le fo li uman ngo fo ingar ke ngele I ma ko le fo le lufu ko ngo fo ingar ke ngele ele umo lufu ko ele umo lufu ko fo ka ma te ma lufu ko o le ua manino au whala I le vaenga a Lei'ataua a tonu o le foi wa talia ni langona foi sa tu fesilia pa I o le tunu ia e ala I lo finangalo ma si tau ma fai atu foi ia ai kako kapo ia tatu lango ia si tatu teine le wa ave o ai foi le soa fos ka mai kai o he lani ko lopu ia wa Sri Lanka longa ia longa kwa ia ai fa pengar ke ia tatu talu si ia lo fai va lea Afafine o le tunu ia ina ia wa o le si vaenga pe no manatua no fa longo I fa tala no ina nisi fo le media I Samoa ia le CEO le pule atu o mawalunga o le company le Samoa e fa pe tele nisi fai to toa fe soani mo Samoa ia tunu te tele o le laulangi pe a fai a fa wau pe Samoa ona ulu le tauwanga lea te fia lango I le vaenga Lei'ataua le ulo la ko po le ulo malo ka ko ku le pule o le company le Vodafone I Samoa e pe o lana maulea e ono fa Manuia ina Samoa inisi fai tu toa mai le larulangi e fe soani mo le tātou tunu e ala I tauwanga ia pe a fa wau pe ona ave ese sui o Samoa ele ka mo kier nga me o mongi o Samoa ele nga pe ka el failo ka ko ia wa kingi le langi ile lalu le kule le fai ka wanga ia ele ke lo nga ku fo ele no ka ku ia ba fa pe ngela mo fa ka inga ke waru ke ngai ke umbang malo o ka la kilo ka mo ke ia ke le Samoa va ia ka mo ia a ko fo na mar ko singa fia ku no la so ko nga po fere ngule o ke ia wo so mai ngi ka ngi kengi o fa lo nga wa ka ko ia Pasifika ia mangu o Commonwealth ma lo fa kasi ma la wo lo a ko ke o lo ngu ke le ia ka ko le ke lo ka le lo me Samoa
So kamsia ia pe sili, pe ku rua, pe ku koru, pe ku fa, pe ku lima. Wa lava nga whaailoa rakakoku mo ke ka whao. Ia maamiswela ko fo la ko singola ko maka ko fo ma fo nga ia asisia ku Samoa. Ia mawhiwhai pising sia fo Samoa. O mana tua i Lei'ataua. O mana tua i le tūlanga le wo i le tātanoanga. Ni taimi ta umai a le World Cup po le iwa tasi. Iyo kasi ngale. I le rolofi ako o le au Europa po e ala lai cruise ships meli. I mako mao al mako i le ofisa o kurisi. O le atono o le isi le nā mafua anga o le fatu o le te wila. Wa o te manatua le urua i tausanga o le te wila. Ia, ina ua mawai la le World Cup. Ai ko kupu roa mea ia. Atono o le tūlanga fo le nā e wha mao ni ai le saunuanga alau sunga le atau. O le kele ia wafo o mea. Ia, o mele leima mele anga e lau noa ela kungu. Ia. O me e kupunge ia mese le mele nga whaifsia i ngal malo. Le nga pa ua le chapipi. Kasi nga wha lau loa nga makua sohe lau langi. I kilo mal mele o kupu. E o foi la Susuga e fai ngai. E le ai se ko ngo la fai kau mo kilo ma e fou la ko vai ma la ko fa longo. Inicio foi o meu lo kupu mel Pacifica. So ele nga kai fai loi mele. Ale foi fai loi au a mio vale. O le kūranga e pie fōri ngai maali e le vaenga le wo ia le tatanoanga le wa e saunoa ia Lei'ataua ai ona o le vaai atu la i taimi e totoi o le tausanga i Polokalame wha alu alu tātua tunu. Atonu e le eisesi Polokalame le lei o ta oto mai le taimi le nei wa le manatua po toi wha wa le mea le nasa whai ona po mawai ta o le flower color. Se taimi o ke topa sa Masani ona whai ai. Ia, wa pe o resi nā Polokalame wha tosina mo turisi. Ia, ai pe o le wa uma aku mele lei. Ai ke ia wo so mai me wha le lei pe ona e saunua. E pe o le taimi le nei wa tauntai whawhatu nisi mele lei. E ka vai le whai unga kausanga wai le mai loa me wha le lei. Se o la sau wha oso le tūlanga leo. Al ma ngai ia sa ko kausanga le ko maku ku nga wa me foi sa fai ni Samoa. Ia. Le foi la ka ko fai no le la kapi ia ke a Manuia ia kasi nga fai lo. Ia ngisi fai lo nga ile ke masalo me kere nga le lo nga ia ia fongo fo le kausanga fo. Ia makare fo nga fai lo. E umil kai me sa ngum ia ma lo me la kupu ia a kong ponga me le kilo ka ko. Ba nga ila ka lo ia Pacifica ia ka le mo ia ka e ngu kele ia nga ka ko Pacifica le mo ba nga ia kele ka lo a ke lo nga ia a kong fo a kong so fo pa mi so nga so man me malanga ngai ia kong ka whakakali po la se nga oso mai le malanga sa ia ngai New York. Atonu e lama so si la fia Lei'ataua. Wa pe o le e tau tu fesili le mafofau. I le wala udia le a le tamai tai pare mia na maua mai i lunga i uta. O le la tu fesili po se wala udia a fua le universite, po se wala udia a le community Samoa. Ia ua manatu e wha sila i fo ima tau mwhainga alo mwhanau o lo i le PYU. Se a mese wha maninonga ina. Ola o mai ka wako o wala ulia le kalesia. Ia. Inga ia Afiafi o lamba le universite le kalesia il PYU i Utah. Ia awa mo fo lamba la bangoa e whangenge mafuka koe le ngupo e Samoa i ngā fo i Salt Lake ma Utah fo. Ia kongo o abangoa le mawala ngā na mo le abangoa fo i mafuka koe. A pese i ole ona mai ka wakunga i le malanga palmi ole o la ulia le kalesia. Ia la la onga le PYU. Okay. Ia peila o le nā wai o le mata atu iata. Ia pe o
le au peauri foi po le FBI po CIA nganga nga katinga ia le tamaitai lana fio anei i runga i Salt Lake. Ia atonu la pe a fua mai na wai alo ia tele le whainga malo ia bala aulia mai tonu o mekikele ia a leskeke ma leskeke. Ia e lau ma watu le tūlanga le whaafitai. Ia ina nei te ua whape mai o ma uma kuida e pare laka runga e pe e whale o e pe ua whea fōira ma whare o lau sunga Lei'ataua. Ia ona o lau susunga fo o totino le kalesia atono e whaingofiena mo isa apitai to le vai. E fōringa mai o le mafukanga wha ai al mga fo le lokula ko ia mare ia le masokanga mal mafukanga le kakomalo ma kamakia o mai o ma whaia o ma wala ngai kene kamakia kako ku o lo a o ngai ngama nisi fo lo Afiafi fo ngai pulenga le university ya ko mo le nga mangu le wala kaku le malanga al parmi o laiku ya ko salo fo ya ngai fo me fa penga ngai ko fo ngai lalo California ko fo en foi parmi nga o ko singa so se kasi ya fa la ya vala u me ka wa wa le ke ya no parmi si ba nga mo se vala u mo io pa ofi langa fo ngai langa gente malanga sketch o langa felway ia o le tūlanga silona atonua avela fo ia le vala u dia fo ia le kalesia ala lana university i lunga ia male tali malo fo ia community Samoa i lunga ia o mako umalava lea ai atonu o le a talia pea ia le lumana e nisi fono tanga ia awai o le me Petersen na manu iai o taimi fea lua i o le o kamai kai pare mia ina nei whaalava le veina so mātou nau atu ia ai leo whetau i ma taimi o uma na whatūlanga ina e ia le vaenga o loo anga iai o manatu Manufui e leo se issue o loo tūla i mai le taimi le nei le tātou tunu e ui o mea sa tupu le tātou tunu ai pi ua fangu pe i le loto e whaasoa tu pe le tā ua whelafua inga ia atonu e tupu manatu fo i whaafanga mai o tātou ta i Samoa o mawhau ai i awhia na so i lo tātou tunu ele iata atu le mui i le taulanga ia pia ai mu mai se fale a onga ngukua o le tūlanga lai pi e va ai e lo mawhau i le leva o na tā ua lo tātou tunu o le malo tau ati ai ona se fulu ma le tasi tausanga a kalunga kuko kasi a o le malo kawaki ai lava ona ko whapelea pe a whai le nei taimi i whale fo i o i tu malo i o whai i le kaimina ngei ai le tau a mata atu ai lao na wha o fia kue i mangai ofisa o le malo wai pe fo i lao i nai a auto i New Zealand whape na fo i lao i nei a mato i Amerika ko i kiki a kofu le taulanga ma City Hall se iai ai ia se mai se fina ngaro ai pe a mata whape na ai a mata ona whaatutu ai ni nai whare fo ia fui mu mo leiku maro iai mo le ofisa o leo ina a wai moni a lai tua o lai kala le kua a ofisa maka a leo ingu ia vava mau pe kai lua kai koru i kumaro e vā mare a se mai pese se tō whae lau sunga le nā fo i wha ma ike ua o se mea ka ua ma se mea kau ma kauria fo lenga ia fai mai fai kumalo ia ma se foi pou leo fo le fai kumalo e ri kai lava ia ai o le mele wo ngele i fale fo yo fai o funga o milionga ka la fo ni Então talo o singa vai nga kaunga nga e singa lo fo kumalo malo inga e ko isi singa so kanga fo le wala se po fa popo leo se ko lima pe ko fa como se kumalo ya
ngalua foi ma foi pule la ko ia asilang ia ka va fui mu ai train kanga ko le kumalo e fa manga ka va fui mu ngai o ngai ke le se kupel malo e ngame a mo se ka va fui mu fole le fa malo fa ale kumalo ia awa omba mangi kaka se ko lua pe ko lu ia kelinga fonga nga so sangi ngu fonga ngai fa ia onga fonga ko kinga yo se mu ia kasi ngame kau o le fa ko le ke le yo le o me venga vai ma isa mo ka ka mo fa ma ko ingole o polo ke kinga milion inga ya o ngi nga kai me ia ai so so ku lola pe me nga sa mo pale fa popolo le pale kinga mu ia o se fale foi le singa fale mai inga ia suru ia ka foi e fa inga mahua ele pa de kanela lu o fale mai ke mo pe o me foi le fale mai o nga sa ia fale mai la nga la ko fala nga ia kai lo isia nga ma ko ia ka ko i pesen ia sa ia fale mai la nga la ko ia mo ile sa na lo ngai ka qualify nurse ba ia ka mi kia nga se fa la ve ko mai ko nga fale mai la nga ka nga e ka ko fu le kumalo mas fal mai fa penga i mera ye su lo lima kasi le boye lima kasi kumalo ka lima kasi me fa penga ka ngai io o se va inga na tano fa mo ta ma fa ye na la langa se manatu ono mu ia na te iawa tutupu fa fo se mai kai me kas ia ona va ai lo fa le ye awa o si fale a onga na ia ai longa no ia ile ta vale fui mu e ui ai na lata ne fo le fui mu a fale olo pe la ka va ia kun nga ia ona tu poilo se la ngona fa pena ia no manatu le mai lungo ta lau a Lei'ataua awai e avea mau ta sao ia ai te nane fo e ole au nanga le tio e fa fonga mai e tatu tai ai mesi fo i o fa aulu lunga o ofisa o tu malo te tasi e fa fang wai o na tu finalo wa o si lava nga ta wa e wa e sa no i e ma wai fo nga luenga tanga toli tu malo a o ina le wala na e se te fa la tele mai lo finalo ole me mo mo ye nge ke va ki wa ke no problema fa fa ku nge mu a mu ele ka mai mu kwa mu le nga lava mo ile e ka ma sa no mia le wai ai ngo nge fali pa fa yo nga mu po se a fi fo le ku pu ka ma sa no mia fo ya uia ia ka ka nge e wai ai nga ia kise wa o me fa penge i ngusila ele fa ka ngo iska ka ele qualify le wai ai ngo se fali ia makalwi ka ko wai fa sa mo eso e o ai me voi a ko se ko so ele wai o inga foi nga wai eu fa le ko mo fali e Suasua le po ma kai qualify ka nga wai inga fa la onga pe qualify ka nga wai wa ka ko a nga so me ka ngo fi ia pa me lo fe se me ia ai ele po ko Masani me ka ngo fai inga le ma ko me fa pengia o ku ngi mu kele o me ka opule ka fa so mo ka ko le kio o ke manga ku pe lava o se manga ku fa le pe ngo fuma ole o menge yo o fale kinga mu ma fale mai o fa ya onga fo mai o ka mai ka si mai so se me lava ole kele yo ka ngaka wali kaya ia ku nge fa o le ngi la ko me fe fa e ma fai nga ofa la ko kai mi volunteer ko nga lu me fa penge ka fa pe e ango e ka ko fa nga malo e ba ku ka ngi ia kele yo me fa penge le foi e fai el ma ko fo e ka le si sa mo ia o nga fa nga fai fu mo me o ngi fo lo fai fu e ma fu mo la ka fa nga wo ngo su ka sanga o ngo ka sanga li ka o kele kupe ia o lo po ala ko me afa o ka langa ka mo tapi ele malo inga ngusila Amerika e Kalesia o lo yailo ia sili nga le lei woni kaya e fa le fo mai o sili nga le lei woni kaya e la fai nifo e la fa ya onga pe ya me fonga fa pisko e nga fai e ku kula i le level le o nga inga ia mo fai nga ba ku ka inga ia fa ngala ko kai minge le nga ka fa ai fa ngal kai ko fa li mo ka e kula ona so e fa ela ko nga mangi e fa fe fia wi ka fa kele ka la fia fa me ya ke longa kasinga me ka nga a fa isa ma ka ko kala
o ka mo tapi ni malo ia awanga e fainga le lifi lunga le funga nge kulanga o Samoa I menge ka ke kiki loko e whaikanga whai. Mana e tele, whaaftai I le whina ngalo whaalia ma le tō whaasoa mai Lei'ataua. A waipe o manatu ia e lifi ai lunga le tā ua taimi. Lau I tū la le te spending a mai ngai le kaimena ngai kātou te whaasoa ai. Ia a tonu e whawhangu ai I le whaafonga mai e tai o lo tātou o tunu. Ai o se tūlanga le leitele na le au mātutua ia wali taia. E sili aku le wha maoni. E maualunga le au oina. E monia e wha tusa mai I le au oina o le au whainga ruenga whau I nei aso. Ai o le nganga e le maua e le au whau ia I esonge pe o la umata. O le wha maoni ma le tautua matavela. La tautua alofa. A le au mātutua nei. Ia, a ole maualo la to malosi. Moni ai la lau saunuanga. Ia, e tusai o le au nanga le kalesia ma la to fo I ngā ruenga wha perfecta o lo whai awale Manuia o tangata. Apa mai la I le malo. O se aisiri nganga ua. Langa le kele ia kaka e whaia. A kaka volunteer fo ngai o ke Susuangi Island Specialist. Ia. O mele mga mea kako, o specialist. Ia. O kaka pakingo wali kaya, pakingo la ko ngā ruenga le mga mea kako, mai lako kele. E ofo ia I leo fo ngā ko wali kaya. E whainga wako e ofa lako kaimi, ofo e kia. Ai se me whainga Susuangi kua, e kele fo e me whainga ko. E kako uma lama, e le whapega, lumingo la California li. Ai ese me o mga mea malo, ngā whasa lamaya, mo ke mga mea se kakale po isi si o wali kaya. Lai mo ala kupe malo ia pau me sau ngo fofo se fale mai pau ngali me fai ai pau me ia o falong kaimi ko masinga ia sau desi ala kules mana iteli inga fa ma le nga lu ngal malo ia denga fo nga ai ele siaki fo le la mi ko ia mar siaki o mele o pio ia mar siaki o me ia ole ba ko me le iloa mo ile ta ua I o nai vaenga ia. Ta ua I o nai vaenga ia pe se I o la ule nata penanga mo ta whiro inga I le so. Ele manatu se tau ese la titi mai me wha por kiki e whinga wa iei. Ai ka kule ia kua le se ito la aulea. Ia a tonu o se e au ngā fo le ka wha maike. E au ngā tele le ta wha maite. Ia mo tau ma whainga fo e se tātou whainga malo fau o lo iei nei teimi. Ia, a wao tātou tangata. Ia, e pe o reisi vaenga na tau iei o langona o oto I le teimi fo ina ufa auanga ngau ai Lei'ataua. O le tūlanga le ua nga iei le tō whā ma le moea le whionga le minista o whatoanga ma whainga whaiva. Ma le pa ia o le matanga ruenga. Ina ua tau le aise manpower ka koe e toi la fore vau ma to le tia pula e ala ngā ruenga e peo na Masani ai le atina enga o manga. E peo le la whao ngā ia Masini. O na va aile o lo umavau fau. Masalo e pau atua maota e tau le mau aise ngā wā tele no o tilo le tua mao ka koe I whare vai maunga. Ioi. E pi e tele ai le fue ma tūlanga whapena. A o le tele o fio anga mā la whanga. I le mea o le ngā wā o lo iai. A wā o le isi le nā vāenga mazalo pe o masingi e o le a oka mai ngai o masingi fo i le leile I le mea lau le lei. A kako va ai ngai le whangua o si toi ina le nā I lunga I Brisbane. I le ioi. Ngai whaonga masingi. Ia ele ki ngā inga e kaura lafo. Ai pei o le vau tāle va ai ilo mawau fau manufui. Ina ngā wā. Ai pe va ai ngi sa inkisi wa le voi wa kokele sa inkisi profesa kako.
Eska kinga le pefu e maua mai le tu ai ngā maa ma le tu ai ngā maa e ngā wanga i Samoa. Po angi mea o ngā iei. Pe au ngā e whai ei ia awala, pe au ngā sesi pefu e whai se kanga si maa. Po se tūlanga whape. Ala so whina ngaro iei manufui. Wai ese au ngā koe ngā pefu. Ia ole au ngā kako Ross lai Samoa. Ia. O ke le lopo po angi ngā venga fo i olo PCL Ross. Ia po le kufole le ole scientific research a kako Samoa. Ia. O la ko ngā venga ngā whai. O ke mangkuanga sa ambai le kangi fo le mkanga le kule o whako anga fo kai mi ko ko le bangila mar kokoi Samoa. Ia ngamako ele mangisi fo yo. O sang kisi sa kalsanga mai po la mo lenga le ola le bangila. I fo ngangi o Samoa. Ia ai mako ako makamalo, ia fa merkamalo. Ola mo o Samoa ka. Ola o Samoa le sang kisi fa ngamo wor kali po la mo lenga le ola le bangila. Ai nga mai ia sampo so ngai fa fo su ele. Ia su ko ngala en fa ya Samoa fa ya le su mai fa fo ka ko fa. Ok, lo ingala kasi ngam ka nga luenga ya nga kelele mele wa sa ngo ya. Suasua po angi mea ngisi minerals po ngi mea fo nge resources sa mo olo mo ngo fakupuli fo le kama ai ngor ka ko. Ya ma fo mala le mkanga luenga le o le Ross. Ka nga pisi fai mo sampo zo mea ku bonga ma ba ka vai po angi mea nga wa le lopo i mang kako le lopo i mang kai mange mang au lo ko nga ko nga va ai lo Moire. Ia. Awai wa ia Manuia o le tua i tātou tunu. E pe lao na a mai fo ia mtanga ruenga na a le Suasua a le tātou tunu. O manga kuai fo ila. Masalo po e mana tuol tom le vai kai mi foi ngam fai e fai ele suka ka ku pasa vai meo le mid 60s te mana tua le fa le suka ngang ka fai I kuangi o le hostel la korisi te le lopo e mana tua tu langa na fa pena ia o suka ia o le kolo arme kaunga am pa fai ni ka ko fai kolo ia kasi nga pro ke ki e pen ka ki le po la me lenga le pen ka ko fai sa mo le kolo wa o la ke le kolo sa mo ia ai o ke longa foi penga sa ngoi masingi ba ia kum sa ra nga le ai fo ngol malo le I mut fo ngol ba I le kule I sa ka puala ia nga ke le masingi nga ia ngai o ke lo I le kule ka ko vai mo ia le sa nga masingi no winga kong fa nga masingi fo ngai e fai ka ko kasi ai le nga masingi ke le fo nga ia nga masingi fo ngai ka sa ka le fai pe ko lo ka o e la fo fa nga masingi kasi ko nga wa fai ole ar nga wa ia fa no ko la I me masingi ba tu sala ka le ai ingai fo ngo ia malo le ia e fo nga la mo le ko sa le a ko ngai e se wala foi le fai un kilo sa mo la wala fai fa nga la ko I nga wa ma monga ma kulanga e fai ka ko ku ola sau so fina ngalo Lei'ataua I le tūlanga le pe tau maua tau ia sina tunga lunga o le whianga le minsta whatuanga I le makele leo ka kukanga kai whakauringiu ai pe ua tau le kele ai se popo ka kuakungu se mai e so fina ngalo le tūlanga lea whamata le I o lo le taimi e whai e se ati na e totoa ia na o le niu mol tūlanga lea ai whaasao ngisi fo niu inga ia maua le popo e pe o masange kako o le mea kakau le makori foi le ko ngangi wa ko lava le nga mut fango ma le nga I vai lele ma pa vai kele fo ia wole mo ngi wa ngi ma sa ko el malo ia mo I le ia wa ngi ngi ia ele fa pe kasis ka usanga ai fu ma le nala umbia kele ngi la ko oi
le met fungula malo le ongo afe lima sela eka le ku I kala kon mala balele masalo po ke le ko angiwa fainga yo ke longa le la savalinge po lima ongo kausanga kan ko angiwa yeli ke kaya ke mi e ngo fu ma yo wa ko angiwa yang fai mo le malo physical ya ku kausanga ke yo ko ai sa ngele ngi we fai se pe o ngi we pingi vo nga ngi vo le la umange ka kam fa ka le mo we ngi we ke ling fa ka wa le ya nga se fengo se pe nga se fengo se o ye si me wa la ngai e le ko nga ngi we mga mi me nga ai o kasi nga ki nga a fa ya ki nga ngi e ka fo nga ki nga e ko ngol ngi sa wa le sa ngi we ma mor kan e foi ngi ya ma ka ko nga ngi se wo le ko nga nga mo ngi wa fa o laika o ngi sami ngi ke ko nga ngi we se sa yai yo le nga ngi ai ya le ngi la ko ye fi ko mo le apepe male popole mai ku ya o ngi nga ko ka ko o le la fai van watu wala nga o ngi we van watu yo pe ngi foi nga vai le bo mo runga o la fu ma ya ngi nga fa nga la van watu ka ko Wali ko ngi fa penga. Nga ke si le fere ya ngai wang fa mori vai le o ke le popo nga. Ya ki lia uma ya. E ki wo ki lia ko ngi. Ai le ese aki nga e ko fa popo. O wa nga fa pe ki lia ko ngi wa ai ko fa si ko ngi ka mi la vale. Fa pe ngi wa. Fa pe ngi fa nga. Mo ile. Ya ono o ta temi Lei'ataua. Ya ai amaia se issue ngai ka ke fai uai ia ona tatau mawai ole ling issue ke le pa fo me o mo ya mo fo inga kala mo fo le ala wala kala mai fo ia fa nga pa lo kala ko musila ka wa mo mako sai fo tem fo sa ki kilo lava po fe wa nga ia fa nga malo ngai ia lo ke va ku le wa nga I mengi o visa me fa penga ia e ma nga ia okay awa nga me o mo ngai ka ko ia wo le pa mo ba stay ngai me se fo ngi siro confirm me sa mo ale lava o le lava kirikiri po la se me au nga mo la kongi la fonga ke ngusila la ko ia pe o le la kosko mai issue ia la ngalo ka ka ye ngofo ni ya al me foi la nga le ka kilo ko ya foi lo so mar kama le ba sa ba ga ya business bills ya pese io ya nga le la ko nga ko mai I ba nga le sa do ka ba so le wo ka ba se aka le la vo o pa ki ngai la ngai o le la maka nga papi ko kasi ya la ko campaign ya sa mo Pacific ai ka fo ngai mo se me vola ko ya so ngi mo ka vai ngai wa le fa pe ele in ka vai ngai ngusila ke ka sa mo fo vai ngai mo Pacific ma la o lo fia vai la ko po la se me al ma lo fa mo la ko ya o le pa lo ka nga sin ka ali ia tatou talosia ia na tulanga awai wo lo no to soi fuai I New Zealand manino la leila to sila ia I le party ma le party la vea ia I mana onga o tatou tangata Pasifika me so ka kumoku ia ai o pe o le siava ngai le lango tasia fo ina o se atunu o ye o tatou tangata e fa penga fo I ngai ku mo le meor ka Samoa le sitala palota ioi o le o fa pe ai la ngongo ka ko ku Lei'ataua ia ai atono to telefo ia le pa io tatou tunu o lo Afiafi papa au New Zealand lo mafuka mai ma fa fonga mai ka Polokalame ia fa ia ia sa fo tuanga I sei tu taua le lei ai ona ngai tulanga ia a wai pe foringa mai e nga kai le skalam paloka ai fia fai kio ma io I ngusila nga kele paloka nga kele paloka wala nga kele ia me nga ia
o me mo fa pe ke ringa le ise o nga ia ki oi ia vai pe o nga lo kinga mo ka ma pe o nga yo uso mo ko fa finge pe o nga la fa nga pe o nga ia grandchildren o me nga ka ua ai fa pe la le nga o nga foi la ia le ki ia ki ia ma ko mo uso mo ko fa finge mo grandchildren mo ka nga la kupunga mai a oi e ka me nga ka wel pa loka me lo ngolua o lo pa loka e mo e foi le fa kuanga le malo o la fa ka me nga ngo foi inga ia fa so ia ka ma ai ngal malo a fa pela o ma ko ngai fa ka inga fa ma ko ngai e se la wa fe ka ngo foi a va ku a fa pa loka nga lima su wa fe pa loka o fa so al malo fa so mo lima su wa ka ko no le pa loka moire ka ko no le pa loka ele nga kala nga ai fofo isi ka ma ai ngal malo fe ku fa inga lai meio council fe ku fa inga meio local council e ku fa o nga o la ku fa fu la fa ka kala ngu fu a fa la le fa ka rio e nga la mo fo fa nga ke ri ko ngi sa ma e ala lu paro ka wa ke ngal pa wa me o kos ala nga yo ko si nga o ke le yo me nga me nga ele nga ka fa ya ma ko e fa pe nga fo ya ko mani po fe la va ke la lai ka o pa lo ka la nga o fa so ingor ka ma ai ngol malo e ma fo mai la fa ka la pa malo faftai ele ai se manatu e whaasala ese i le whenangalo e pe ona pa ursunga Lei'ataua ta ilo ai ni whenangalo o tātou tangata ai o vaenga tā ua ia wa e saunoa iai ia e ao ai o tātou tangata o na uone i manatu ma wana o ia lava a ia lautele lana sila malana tangai ia ina ia maua nisi Manuia se tele e ala i lana whai unga ta mai ma whai unga poto e whai. A tonu o tūlanga fwere nā e whai ma whai ngā elo mai ai le au papa i o kako kangaka. Ona o tūlanga ia se vai ane ar whawhanga anga Samoa o le ngutu ma le afi upua wanganga nai. Ai pe e whape nase la ngona ma se manatu. Le anga o winga ai o kangaka papa e vai mau lalo mai o tātou tangata. Ia onga o whawhika hauri fo ienga ngofo mo kako kangaka e ringa lea mga ia e tangata e ona atunu o lo tātou a fium papa au mana no fo ai. Ai a mai e sau nuanga muli Lei'ataua wha mai a matau o lunga ai le tā maafutanga le nei aso. Ia ona tā whai me wha soroida. Ua o maku au ia, paule mea whawhikai mo ngea ngō fwoi matwhelo inga Masani rausunga ia mao ngei fwoi kampai aku singa ka whaasoa fwoi masi ka u fwoi loi longa o mea ro kupu. Ia ai o ka whaasoa, ia la fwoi whaafonga ia kupu mai fwoi la kungu. A kongo kalsia ia ise au ngā se mea kasi pēlu o ka karongo e ngea fiafi. Ia whai mo ka sao ele ngā kai ka kua kungu ia ma whaasoa, ia whapenga fwoi ka kowhai ngā malo pēr fwoi e o ngai whaasoa fo inisi o mpainga maua ka karonga. Ai mo ngai kai kai kere kau kua lo whaku ia oe i whapea fo ili sunga kulep ia mano le kungu lo mpainga whai sua fo ngai fiafi ia ko whea lava lo e fiom papa au mai ia kamunga le kua ia mai au ngai i ngai kilangi nusila ia whaasoi fo ia mare ngai fiafi whaftai le tanoa whaftai fo ili tō whātitala Lei'ataua longa maua whaafonga angan tātou tunu le sunga pau. Ia e te nane foi, ia o nai tā motu ngā awha, ia ina ia o ngā awara whaafonga mai ta elu tātou tunu. Whaatupu manatu foi il pa i o lea tunu o lo whita whaafonga, ia ina ia tā wherawhara inga, ia ai anga le leila tua i lo soifua Lei'ataua. La le tino mare mawhau, ia whaatu mawina pea lo malosi ma lo au le lei, ia mai no tātou tua alofa i langi. Ia e sa whaasilisili lo soifua whareanganga, ia e whaawawai pea le tautua maranga due, ia awa ia tōwhinga i le ekalesia. Manuia whaiva o le whai unga o le vaiaso, ia e tainane wha o le anga i atu le whai unga o le ne masina, ia e kakua anga i aku le masinga fau pe a ulia e lo soifua a o so mātowola. Ia ai alofa tele atu foi, ia whaasoifua ia mai Manuia le fiafi. Ia, soifua ia. Soifua. Ia.
tonu o le ua ato le leia le tūla ma Lei'ataua Samoa e lau fita whaafongafonga mai. O le ua 2 minute te ai nei le tūla fitu, ia ma ua la lafo fo'i, ia lea tāta o pōngi sai le nei tūlangi, ia o taimi o whainga lotu, ia a whailo ua e tō ai tau nui lo fale, lo mauta, lo lawa, ia whaisina mapu te isiane, ia mala au le whanau ma le ainga, whaise tāpo i ngā Afiafi, e vi le tua ina ua au manu whaiva sa whenga iai, ia i le neia so atoa, whaise whainga lotu, ia nā loa i le tari ngā sua, ia pule ai leo o i le Afiafi ma le po atoa, ia po whai whai ia iu vai, ai ka aku le pese lea, ia to vai fo i lau whaafonga mai le nei vai ngol tātou maftanga, usi mat whafonga.
Fatalafatu le si fongoltai a fou mai Samoa ma na tamua. O langolangoina malo si mo lau whaafonga e le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care a le Crystal's Room and Board Company I Anaheim, California. Wa atoai nei I le so le tolu sulfa tau sanga talo na whaabai mai le Radio Polynesia. O le kampania le sunga ma pusua Rudolph Kyle ma ua tu malo. Ai whaawau mai e Lonalo ma pusua Corey Kyle ma lona ainga I le taimi nei. Peita I tau amata mainga o le leitio le nei. Sa ngā lulu e mai nisi o tu stala si nia I le atunuu. Mai afia malu o Manuia na tamali I ma whaila ba lato pisi nisi tu ma o tili nei vai tau. Ai ile ngā luenga mai afia malu, sa alu ai matatala le ofisa I Savalalo. E tu uma I ai whaasala launga I le tae au ma le aso atua. E toi fo I afia malu le Afiafi. Alu ai le po, ma toi fo I mai I Savalalo le tae au le aso fau. Sa na le Magic FM e whewhi loilinga ngana Samoa ma le Whaapiritania. Alua I alua I whaatu loa le Talofa FM. E alua I na le Wha Samoa. Ai na le Piritania I le Magic FM. So one ai ma le K-Light. Mo pe senga waso la Whaapiritania ma le Wha Samoa. Toi te tala leisi leitio le Star FM. Ma whaasolo ane ai I leisi leitio fo le Malo FM. Te minei wa 5 leitio SS I lalo le pulenga company le Radio Polynesia. Lua sulfai tu la. I lunga o le ea, ma lunga upenga te whalilangi. O Manuia ai le tusa o le lua se fulu lau whai ngā luenga. Ma Manuia ai le tusa o le lua se fulu o li imtamaita I ngā luenga. Wauli ai nei le tolu sulfata sanga talo na whaabai mai le Radio Polynesia. Mai o moli mawina le whaasolo ina pasi atu le ngā luenga. Ile au ngā tupulanga lona lua le fionga mapusua Rudolph Kyle. Po o whanau alona alo ya mapusua Corey. Te mine ile ngata ina tupu le company whaasala lau mai le tasi le leitio ile 5 ai o whaopopo iai. Ma le whale olo o whaatau ai Masani whaapitoa mo whaasala launga I Savalalo. O sa sal tol sulfata sanga talo na whaawai mai le leitio Polynesia I Samoa. O tu ina tuai le avanoa whaasala lau fuai iau whaasala launga whaapisinisi ile aso atual nei. Ini se tala mal mtanga ruinga o leo leo sili se fulu leo leo whaau umai le APTC. Po lea onga mtata SS Australia ya onga maiaita mai til Pasifika. Olo ele lotoa le Universite o Samoa I Vaivase le Australia Pacific Training Coalition. SS mta upuna o ina leo leo Samoa
ma filo ai i le whaauunga o le selau mal tolu ta maita ia o ngal vai asa nei. E pe ona liputia e le itu lau Facebook ka le mtanga luenga o leo leo. I lunga lava o lea whaasala lau ngā leo leo. Le whaamtalai le awa ia tru komsina ma le sui komsina ma le whaaftai e le minsta wa onga peitai. E le o whaailoa mai a po o amata upu sa a o ina le to se fulu o leo leo. E le oiloa fo i se umi o le taimi na o ngai i le APTC. Ai o le nganga whaaftai e le pulenga o le a onga. I le ngā lulu e malosi ma le taimi o lātou tu inatu. E la asiai le foi si itanga o to mai e whaatino ai ngā luenga. Ai au nanga leo leo. Ma le whalpui tānu malala e to asu whāpango tā o mai sa whaatautaia ele APTC le whakamuta. E lua vai aso le au onga lena whaia i le masina o me o le tausanga nei. Pei tai o le whaau unga o le fo ito mai fō. O la tau wa o ina ma le whalpui a o tuli whaasalanga o se awanoa. Na toi whilo a iatuai i o lātou au ainga sa awa iatu. I lo lātou whaau unga i to tono le loto ai tānu malala. Masano whaaptoa i sui komsina o malo Australia i Samoa, Miss Claire Machiken. E wha malo si au i le vaenga whaau. O le o nga whaakamuta na o fiai. Ai o le mawha whau e wha o ngā lava me whai ngā ruenga te tau i le ngā ruenga whitau i ai. Na mai tau ina fo i le nganga fia si itia o langa o nei whanau. I le to ese pe o nā tangia i to tono le luava i aso le o nga. Ma whautua ina le sui Australia ia whaawa wai pe o na tā ofi le to mai o maua. Le awanoa le na maua ia fo i pāngo tā e a o ngai. E anga wa umalawa iai tangata ta ito tasi e pe o na tā ua le whaamtalanga leo leo. O stasi le awala e atina e ai so i fua alu i luma. O li i matamaitai o lo ola watu i tānu malala. Pei fo na mole mawina i le taimi o le te wila. Ia lātou o loa whaatau mo whaaputu ai tupe e umane le taimi o tuli. Ai ua iai se le ni fo i atu mai le ainga. Tala nao nei tu la mai lau le tio pole ni sia ai Manuia tau mangol nei fo ias. Le si fongol tai au fo mai Samoa, lana whapaanga ma le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care, a le Crystal's Room and Board Company, Anaheim, California. Ua se furu mo le 5 minutu te ai nei tu lai fitu, ia ma le manatu ua manino le lei malongo maua i lautou whaafonga mai Samoa, ia tala mai o lo tātou tunu, mea o lo o tutupu ai, ia se ia o mai lava i le nei teimi, pe ona whonga atu, ia e le whianga ia le lua a mesene tā nielu, o lo o au na malosi e le ngata o lo tātou tunu i Samoa, ia i ona vaenga umai lua, le malo tutotasi, ia e tēnā ne whao le whainga malo Amerika Samoa ia tuila Manua, pe la ona o tō maua i tala o le nei aso, o te masalo o lo o ia pia, ia le whianga ia le lua a mesene, i le nei vai tau e tu sai, o le mātau watu i tala na momoli mai, ia wālo tō whita whafonga. I le whamana tui na whao o se tasi o au nanga, ne ua tōles fulmar whātau sanga, o loa whao na tautua mga lue ai, la whianga ia le lua, ia e le Radio Polynesian, nai pe o na whamana tui na tōles fulmar whātau sanga, o lana au nanga ma le tautua ina o tātou tangata i Samoa, a tonu o le mātau watu le nā, ia o lo o ia pia i Samoa ia le tātou le whianga ia le lua e tu sai o ia vaenga e fua i le lea i o se tala o Amerika Samoa i le nei aso. Ia ai au ngana i vaenga ia e pe o nau tātou maua i le nei li poti momori mai lo tātou tanu e le whitai o le whianga ia le lua e tapena nei tala. I le whaingofia fo i ngā ruenga ale au tustala ma le au fofonga ina mai o tala. Wai whai o le alu e su e kala, e ao mai tala, ia ona sau lea edit wha leima whai le leise wha matala ina o le mena asiasi iai ma maua iai le tala, ia le ngata fo i lai lea, ia a o le toe alanga ina ma fofonga ina mai, a walo tau no fo sila fia o mea o lo tupu il tātou tunu. Ia. Ai pei o nisi vaenga e pe ona maua i le whonga o le lua fo i le ni asu tu sai o tala mai lo tātou tunu. E le ngata la o le whamana tuina o le au nanga
tolu sefulu ma le fatausaga ua faamanatuina mai e le Radio Polynesian ia ai avea foʻi la lenei taimi ona o matou le auaunaga lou faleuā le siʻolisiʻo fofoga o le taeaofou o lenei fatuafitu tausaga le matua o le auaunaga faatusatusa i le tolu sefulu ma le fatausaga o loga uiga kolu sefulu ma le kolu kausaga e vā ai e ese ai le matua o le Radio Polynesian ia ma le siʻu fofoga o le taeaofou ui lea o le ulupo ioe ai matulu pe a fai o faafofoga mai le fioga ia maposua a Corey Kyle ia ai tainane fo le management ma le pulenga ato le Radio Polynesian e matu ai faamanuiaga mo o galofa le siʻufoga o le taeaofou a fua mai i lona faatonu suga iā tuila epa faafetai o suʻa ia ma le laulau afono ma le saufaʻiga le siʻufoga o le taeaofou ia matou te faamanuia atu ai i le faamanatuina o le tolu sefulu ma le fā tausaga le matua o lautou auaunaga auā lo tatou atunuu o Samoa malo le galulue malo le tauasa malo le fogafoga malo le taulogologo malo le tauataʻi tautua lo tatou atunuu e le faigofie e i taimi e vanu ma patupatu ai le ala o le folauga e ala i faafati a tamaʻi ma toʻatugā o le soifuaga nei e luʻi tauina ai ia vaega o le auaunaga le ua matau atu ma maua atu le tala amata o le galuega tautua ia e moni o le ua manatua na aso i le popofou ma le tauamataina o le tautua e pisa amata mai i fale o le malo le na yuta ia fia malu ia ona tala lea ma samalalo ona vaavaalua ia le faapena o le auaunaga ia a le alofa o le atua le ua oo mai nei ona po ia ua mafai ona fanau mai ai nisi ala leo se lima se fā le ua lima ai ala leo le tautua malo le galulue malo le faatotoa malo le galue faatuatua i le atua auā e le faigofie ia saga iane ai o le tai ma ia tutupu pea ia mo e galuaga auā ma faaosofia ia tulaga ia auā le galuega tautua mo lo tatou atunuu ma ua pea loutou malosi ma le manuia ia ma le faafiafieina pea o finagalo ia e ala i le auaunaga taulogologo ia auā lo tatou atunuu faafogafoga ioe ia ai mo le atu e foʻi le agaga faafetai i le feaga ia le ilua ia tusai foʻi o le tautuaina o lo tatou atunuu e ala i tala momoli mai auā lenei aso 2 minute te ai nei le tulae fitu tatou faaliga faapenisi ia pe a mai o le pesele nei mo outou Letaua misa mafinaunga Misa uso misa foia inga talu Letalaiga Faatamala se ia fea Dese fulu ai
o mea Ua alanga mai Ia fo I mai Fa alongo mava ai O saulinga ia Mai ana mua yo ta matua Awane fau, awane tu mea Lei'ataua Taunu mea ngavaloia Moli mau mai le tu sipaia O asone o le ngata angasa Tafono no ia faule vai Fa'alongo ia malele o mai Ilele o mai ilunga Ia se uni le au paia Mo faina ta Tafia iloa ina le mauta ile langi O yai Manuia O yai foi tauri It's all to see O e uasili Una matua usoma aina Ayele ita uale aunga mo Fetalaiga Tamu umena baloia Mole mau mai le tu sipaia O asone o le ngata ngasa tau No ia fauleba Fa'alongo ia malili o mai Ilele o mai ilunga Ia se uni le au paia Mo faingata Ia se uni le au paia Mo faingata Ia se uni le au paia Mo faingata Lua se furu mare ono minute te aine le tula fitu. Ia le pi whaafisilingia mai e leuso ia Paula Shemenko. Ia le ngō le au whai pese lea. Ia ma ia nele YouTube le DJ King Paul. Ia o le ngō le nā o lo o DJ King Tui Maseve. Ia pe o le ngō le nā o le group lea. Ia mai le o nai uso ma tua whawhine o le kalesi o le upa iwa so ngatai ia o lo o lantou alangaina ma fongaina ia whawhiwhianga ia ioi. Ia ai moni le leile nei whautuanga o lo pese mai e le pese lea. O wane eise manatu fo ilea e whapea o le pese ala tu ia na o le whautuanga mō tangata o le kalesi o le upa iwa so ngatai. Yesu Keriso la pa iwa so ngatai. E le ai o lo o anga I le Fai'au a le pese. Mō so se tangata so I fua lama e tali tonu I le atua malonalo Yesu Keriso. Ioi. E tātou tele whaalau ilo ina ia alanga ina nisi fo I o tāpo inga matali tonunga e whapea
oi fai to toa ma ua lata mai le toi fia mai o isi ukeriso e pei ona valo ia toi fia toi o le ali umi toi fia tausanga o le asofia o le masinga le oai e le ai pa wana tātou ngā luenga e fai o na tātou tapena pia o na pepese mai le nei o fai pese sa uniuni mo aso fai ngata e le vapea la o ka umai e le kuspa ia o le aso le o le a fai ngofia atu a o le a fai ngaka kule le ai e fai ngata so uma o lo tātou folonga mo le soifuanga ai ala fai ana fai ngata o i tātou lapa a wā ua loa na ia i tātou a fionga ma o onga tuspa ia ma fionga lo tātou o li faola polo inga lo tātou tua ia ngor kaku o la wha maurulunga lava si vai ane le whafonga mai Samoa ia e pe e whapena ai tā ua nei pespesenga ia pātango fie le ngata o le tāina o me whaeili o si ufofonga o le o foi pese ma le wheau o le pese ma lia ia o lau whaafofonga i leo ma lie lau whaafofonga anga i le musika ia a ia silio na ma lie le wheau o le pese ia ma tātou tau whai tātou te muri ai e uina e tātou te iloa ma tātou i oe whaatasi e leo se wheau whaingofie e leo se wheau ngofie whaingofie e sea nanga wheo tātou tangata ola o tangata e iai kākou winga ngā o lai alanga mai o i uka whiu ngā whai mai angi wālo anga o o ringi o le a i oe tūlanga e tātou te ngā lulu e whaatasi ma whi muru au fwoi whaatasi ina ia maularo le loto ia malulu le loto o wane i whaamaa aina le loto a ia o tātou mawhau atili i whiau ia o wane o tātou whaapea ma whaatalitari e pauare whiau kāuanga re whiau e sau wailunga re pole la ai la sasa ne o nei whiau ia au ngā mō tātou te amana i ai ia ma o tātou tali ai so se vaenga e angi mai ai le sabili o le whaolatanga le tua e ala i ana fionga mo mori mai so se tū a o le ua toi rua sifuru marei minuta na tāle o le tū lai valu i oi o whaafeiloa i ma toi whaatalo whaatu le pa i o le tunu whaafonga ma mai mo mai le ngata ia i lantou o wom pa anga i lungo o le Facebook Live ia ai o i lantou fo o wom pa anga o lo whaonga ina mai le YouTube ia tātou te mafuta i le aso ma le aso ia ai tainane fo o le lautelenga o le atunu o lo o mai moa ma whaafonga mai ia i nisi o ala o lo tātou mafuta ia mo tātou wheiloa i whaalei longa i lei loa atu i mātou o tau ia o tau si lo fia le mai mātou whawheiloa e tuaim whaatalo whaatu i lo tau pa ia ma lo tau mamalu i ringa te lea ia o nai au nanga ia o lo mwhai o na langorang mai i le tau tua whaawau o le siu whonga i le nei vaenga o le tau sanga ia e tainane whai o aso e tele o la mātou mautanga le oloa Samoa o ta ua o le Paradise Supermarket and Store i o e tala mai le aso fua ta punia i le aso wharaile pe angoto le la i o e oloa Samoa anoa i oloa Samoa lo mawai oloa e ngau si ai ta umafa ia e le ngata i lea ia o le whaamari e ina i o le whinangalo a wai po le alava le vevesi o tātou i le aso ma le aso i whi au mga luenga e peia o le tāu mawha e tua i ai. I le fo i se whi au pe aru ngau i le mga pa pe amone ai o le tāu mawha lapa o le lawaloa. Ia o mawalai le o lo Samoa lea i le ai o Anaheim e le ngata fo i lai lea ia a o lo i ai vaenga nai o no whaamari e nai whinangalo e ala i nisi foi o loa tau lima o ngā luenga tau lima a lo tātou tunu e le ngata o vaenga i tau ina ai e tina ia o lo mawai foi mala ei
puletasi mo tamaitai ia eling whapena foi i la e mo le tupau ali mawai ula Masani ai le tupau tula fale ma tamali ia o ula fala lanu ena male lanu mumu lanu e Masani ai ina ngata foi la le foi la ua maua le matau atu iai ia o loo whaonga mawai foi matau mafa whaaleanganga e ala ia whianga pa ia le tua le tusi pa ia ma tusi pese a e kanesia o loo mawai ia o loo i le address o le toru tasi West Lincoln Avenue Anaheim, California lua iwa lua malu o tasi o le tua tusi le nā ia pe walawane i le telefoni fitu tasi wha 553 walu 5 o. Le foi lai pe ona maua i le ngata foi lai i le ia o lo ia i foi maseisi company ia o walato whaongaina se isi vaenga o le mauta lea i le Paradise Supermarket and Store. Ia atonu o lo sui nai la ei tamaitai ia malitu pao li ua maua i le wha longolongo mai ia e le ngata la o le ata mai tau i le designinga o le la ei te whinangalo iai ia ai o le suina foi o le la ei ia sa e momo ma e mafau iai ia e maua umalai i le au nanga lea ia o le Paradise Supermarket and Store fatasi ai la ia ma no fuanga e tausi ai a le au senior citizens o whare te tele na e ono le whianga ia nea tui vori Kristo la so au ia e tausia ma va aia le iai le au mātutua ia ele ngata foi lai le au mātutua o matua mātutua a lo ia foi ma le au mātutua feo lolo ia ma tangata tala vau ia ele taitai ono tau matua ina ia a ua po ia i ngase o nei ona po ioi o lo tausia ai la i na e maua fua le tau mafa mai le tai au e tau le afiafi ia e paulava o lo moenga ia ma tūlanga o le tausia ino oe ia mo mia la le whaile le o le whiangainga ia ina ia maua so moenga ia e tausia whaile le iei oe e le whianga ia na tui vori Kristo la so au. Le telefoni na o le fitu tasifa 553 malu 5 fitu o. Nati voa lau Fetalaiga so e foina o lau fesili le fia fai atu po e manatuaina le fesili a mapo sua o mapo po mapo sua lea na fai mai ia Samoa ina ua fatoa ta tala lana le tio fasalalau. It was funny o ka e nati ia o lau taro sanga a fai o e manatua ia e ape a e fofonga ina e ne ai loa le tātou tunu tōru sifuru whātau sanga ua fai silewa ia o ka le mga kuafo ia o le talile nā o le fesili nati whaafitai whau hau tātou whaaringa whaapisnesi ia o e masani au na upese pea i le tūlanga le whaamanatu ai le soifua whai tāunga o tātou Samoa e whetau i tōnu ala le tāunga le tātou Samoa o le tāunga le masani i tātou Samoa o le tāunga na le laualo e maria ia a o le kele ao mea ia e whaamaria ina i o tātou laualo ia mo ma le whaamaria ina o le tāu mafa ia e whatupo mai mo tātou ai pe o le whiaua ia o le soifua teu tāunga o tātou Samoa whitau i tōnu ala ma le tū ma le anga le a nei hoi atunu e te tau o na o tātou whaonga ina tau o na tātou wanga iai le anga o tāunga o ngā tāunga ia ai mise la le company le life insurance le o tā ua o le whawhasa First Financial Security
ma le lātou main product lana le index universal life living benefits ma le cash value vaenga tāua ia o au se leni lava e mawhai ona au sia le whengainga e osi le lei ma i lātou o whawhaina le first financial security ia o le au o tau whawhafonga o sau noa pe fetalai fo i le o lo ta yuru le au nanga lea ai mese o le la le o le company insurer o se leni ai e mawhai ona e toi tāro sanga iai ma talia le tāro sanga ma toi whafo i mai atoi alo e soi fua pea e au noa la ma se vaenga foi le e whapea e alu e te toi tutongina le ua ia ai inga ua uma o na whata oto i tūlanga ia te le whalawe tutupu i nei vai tau a pa le cash value e talia ma le ngang fia i la tau foi o lo ia ngase ngase ia e pe au no tau whafonga no whanongolongo mai foi le whatananga le na a mai sa o ale le Fetalaiga matawha i o lo lantou ngā lulu e whatasi fo ima e le ngata o le Suasuani i tangata ua saule lantou ua sa ili atu la lantou physical examination i molo soifua maloloina i e whai asi maururunga masi maua e kūranga o pasenge o ngā senga solo iai i ona fautuaina role le first financial security ia e anga e tau mawhare asia. A tono so ta inga nā o company e rua. Ia mai e leo se whaasino, mai le whaasino le first financial security. Me se lawa le Fetalaiga ia mata wha marona tausi a seri. Whaasino tonu a e pa ia o le atunu e tanane fo ie o lo whiangai matulanga ia. E fia awai le company insure. Ia a whalave o mai ia. E rei umiana po whare le asia. Ko e siaki aku. Le o lau o talia mare anganga fia. Tūranga rana a whaia o ia te oe mai e a fia i ngase le pisia. Ia o le temi whaare nei te mawhauwhauanga ia i le asia. I o e mo nisi la whamtalanga o le telefoni a le Fetalaiga ia mata whaara tami whatirua o le iwa whetu tasi toru o toru whawhetu toru lua. Ia po o lona tausi ia Sherry whatilua e le telefoni 5 o toru lua walu whaono whaiva i oe. Malie le pea whaina maua le mai le whaafonga le whatala noanga le na e le whianga le whaatono ne au unanga ia le talenga whaia mata wha. E pia fōringa mai ua a mata o na tauanga i whafo atu ma America nei mo na territory ia le first financial security. I oe le anga i te lea ia pa ia fo o le atunu o lo a fiam papa au New Zealand ma Australia e tu fesili mai pe po ia se agent o le company le ia ina tau ia o le naua avatu sa o ai ele o lo te ulu le company ia tūlanga ia tonu tātou te leo e lo toi umia tātou whalongo ia le company le o le first financial security i New Zealand po au se talia. Ai awane ngaro, telefoni na e so tai ane ai, so ngai ara tami morona whatua, ia pe a whai o tau ia ise fuafuanga, ia e a ngai le first financial security. Ia o le isia tātou sponsor, ia o le company ta vale ka dila o ta o le performance o sale e tele mawaila se brand new car just only used cars but wa to i le Lei'ataua to good conditions o lo iai le Lei'ataua le Leiltino fa moriina le finangalo
Ia, o le si vaenga tā ua o le au nanga lea. Ia, tusalama pe le ai new credits. Le a fo le male pe lepe o credits o lo ia i le nei temi. Ia, o le vaenga pite silo na tā ua. I le sunga le li pule. Ia, ma lana au whainga ruenga. Ina ia mautu ma manino o lo ia i sau te ngā tupe. I se whare tupe. O se nganga Suasua tele ma wha mama avenga na avenga. I le taunga tā ai o ka dilo solo ia i le nei vai taimi. Ia, a whaila o e whaafonga mai, ia ma ua ngā ia i o manatu. Ia, whaafsota i mai la ia le sunga ia ike, po aiki manta, ia malona soa tau le nā le sunga ia George, i le telefoni limo no lua, ono iwa lima, ono iwa se lau, le telefoni le nā le ofisa. Ia po le mobile phone le sunga ia ike, o le iwa o iwa, ono tolulua lima, ono lima, ono tasi. Te whaafonga mai, telefoni whea vea le sunga ia ike, o le iwa o iwa, ono tolulua, ono lima, ono tasi. Eoi. O le si ka dila le nei ua ta ua o le Aaron Darts ka dila of Noko. I tu ai ngā ta'wale ese ale Darts o le Gracila, o le Jeep, ma le Rams. Ia, o ila, e te maua ai le ta'wale fōu ai le tā la pepa ila. Ioi, brand new cars. And also used cars o lo maua ai. Ia, o le whare ta'wale lea, I nai le I tulangi leo North Corona ioi ia atono o lo o to te lea pa I o le tato tunu o lo afiam papa awai ia I le fo I vaenga o California nei o stasi fo I la o tama whanau o le tato tunu ia ua mautu langa de lei fa tutuoina fa moimoina ia ma ua whai ai pe ia o se mea kokinga o longa ainga o le mafu anga fo I le na ia o le sitio tūlanga o le fwoi tau le lea, le alo le sunga de whawhengainga, ia Douglas Lima, ia ma le wharetua ia Sarah, ia le tau le lea ia Brian ma le lei Lima, ia o ia le na o le sales consultant, ia I le Darts Aaron Cardilla of Noko. Ia, whaasota iane la pe a whai o mna mia zau ta male fau. Ia, I tu a inga ese na o le Dodge. Ia, whaasota iane le sunga ia Brian, ma le leili ma. I le telefoni lua tasi tolu, malu o ono lima ono. Ioi, ai le lei se ta vale le lei. Ai awe te talapelo, au whingi ka ua mai o le Samoa, le anga o tūlanga ai e ngokoi koso ai li Samoa I nano, si ave talamoni, ave lo wha maoni, ia le leia tiri pea le au unanga sia fo iana o le atunu, ia masanga maua I pea tangata o lo tātou tunu o Suasua. Ia, o le isia tātou sponsor, ia o le bakery lea ua tā ua o le OCI Polynesian Store. Ioi, pe vela tau mawhai maua iai, whalawa Samoa I tu ai ngā pani ese, ia o konati, ia o keke puaa po manapua, German buns, half moon pies, fo isi mea pangi popo, ioi, ia, pani vine, tuai ngā tau mawhawha pena, ia e mo mie o tātou tangata, o I nai le tua tosi iwa fitu lua tasi Garden Grove Boulevard I lungo Calway Street, ma Garden Grove Boulevard, ioi, te maua iai, te tala mai le aso lua, o I le aso to nai, ioi. Wahenga ia o nanga lo tātou nisi fo I o alom whanau ta mali I o lo tātou atunu o lo o Suasua malosi mai I le au nanga si whonga o le taia fau
O le ua toe sifuru ma le 2 minuti ona tane o le tulae valu, ia, toe whaafeiloa ia tu le pa i o lo tātu o tunu, mafta mai, mise o nai wō, ia fetalaiga ia fata koro se te to'o, malo soifua Manuia lau sunga le champini, ia, whaafetai o le nai Manuia, ia, ai usu mai te whaafonga, le pesela nei tai nā tu mautou.
E oi, malo le fonga. Ia malo foi le tātua tunu le fonga. Ma tongo fie nei pesenga. Ia wala foi a le no fongo fie ino tō finangalo. A o whianga iai ma fia au tau whai ui o le nei ma yaso. Tono le ua tātou la sia foi nai toe aso le nei masina lo naiva o le tausanga. Tātou whaasolsolo ato iale, le whai unga o le tausanga, ia mase o tātou whaamawai ato iloa. Ai o le memoni aia, ia tātou te le mai loa, le isi la sanga i le lumana i o lo soifua, o le matawola. Tūlanga nā, ia wana o lo tātou atua i langi, e nā te silafia o tātou ala uma. Awa o ia e pule, ia, i lana e amai, ia, ma le soifua e avise natu. E te whawhirai, talo whātu i lo tātou tunuu, ia whaafonga. Ai, mo i la tō whatoa whaafonga are le peselea. So leo ka mai ki sawa i la pesea. Ina ne iu tō whaapea, ai ni tamaiti, ai se au whai pese fit. E le aiu. O kamasesea mai sawa i le peselea. O la ua le mau. Le anga e o whaisi lewa o unu mia i Polokalame whai whatasi al Pasifika. E alai i au whawhiawhia na whaalau i loa ina lo tātua tunu i whafo. E whaalongo i o mātou talinga, e le nao lau whaalongo. E whaalongo i o mātou talinga nei ta maitai, manai alii, sa o mātou tau aveina le suafa o lo tātua tunu i whaalinga tunu ia me se foi tai meu expose. E pe e vi ia tātou e atu motu o le Pasifika, atu Polynesia, Melanesia, Micronesia. Leanga e whaingo fie ia i tātou. E le ngata na mātou ia mātou te whaatasi mau whawhiawhia atu motu mātu nuu ia. Ai, e so se Samoa lava. E siva mai se siva ale isi atunu. Se rongo mea. E ana pau ana whaia tātou whapele tua. E le se tala e whatu e zoe foina na tala. Leanga e pi whaamu ia mai isi au whawhiwi. Mai, tole. E se rako wa o fie sore a mako sifa. Ai mau ke fiu e kau wa o au ko sifa Samoa. Se ia ora le kei me se e ai la le tamaitai. E fiu e kau whakai ka ingai kenge o isi ako meo le se. Aua o le se e le nā le tamaitai Samoa i lana sau noanga wha Samoa. E pi e tau pāleni mai e ima le auivi o siva wha Cook Island ma Tahiti. A tamure ia tamaitai o ia tunu. E kei longo fia ele o se Tahiti mo i po se Cook Island mo. E mingoi umai ia le patua. Whatasi mono no fuanga e whatino ai le mātango fio taanga fo iu o siva ia tunu. Ai se siva mai la kengi kisamo se pe ia kengi ki mongi a tahiri. Ranga o ta ua le vangara. A se ele tamaitai Samoa.
e le se me o le a lue ai fuore, so nga shake ai fuore tau au ma le patua, e ala nga shake whapenga, ma kenge whapenga, pe a o whaatasi vai i le se, ona tā ua le nga ngana mātou wha o siva, o le se e wha kimu, i oi, wa o le saru kimu e o wha kasi vai, e o whaatasi vai pēr ia, ia, o iei la le teine Samoa ma le tamaita i Samoa e se e whapenga e se e whapea e se e whakasi vai o le se e ai le tamaita i Samoa e makua i se e ai le ai ma se minoi na o vai ai minoi mani nei vai o na suila palapa ia ona pau au fausanga le atua i tino mai tu tino tamaita e malu e anoa e vavai nai pie mā tene ai. O le se e ai al tamaita i Samoa. E le ai ma se minoi. Pe se e mai ai sa e kau se sifo, se e mai lisi kore ma ke kau lisi kore. Ioi, e le ai ma se minoi o tau au ma le patua. Whapenga whanau le tamore al Cook Island ma le tene Rarotonga ma Tahiti. Ai e whiu la kau whakaika i se a kako. E ora e siva whakau paki a siva ma mawhanare tu paori. E whiu i tau whataita. E o fo i lai pese. Ai eise sa mua whato a whaalongo a lei ka mai kisawa i e lau ki pese a mai le pese. E whaapea aini se o whai pese a fiti. Ole nātura nāo tātou sa mua. E le kau wha ma i kea, e le kau wa oa. O lona winga. E lei paua o le anga le lei o le tua i o tātou tangata. Ia ai mālo le whaafonga, mālo le tāpua i mai. Whaavai. Peo si, aunga le nā o le tātou sa awhi o le Fai'oa i le ni Afiafi. Upure o le whaavai. Ia Manuia whai ngā malanga lavi. Ioi, o le nai te ilunga o le angla. Ia, ai whaaftai mo le whaafongwhanga mai. O vaenga lai. E pe o na o tau mawhawhawina o te talatala noa tua ile ni aso. O le ale li lifa tele i tu whaporkiki. Ioi. Ai e pe ua laua lunga i lo manatu le tūlanga lea. Se o tātou mawhawhawatiri le upu le whaavai. Ona o tūlanga fo i e pe ona o tātou maofai i mea o lo tutupu mai lo tātou tunu ule ni mai tau. Pia wa la le te fia o tele se wha matalanga i le whanawalawe na tupu mai i le fia anga i le motele se la whai. Ona o le ua uma ona ta oto i lango tonu ia le teu ina o ia ma tā upu sa tūla i mai sa vai le fonga wa. I renga te fo i lai leo le ua wai ao le tūla fono. Sai tia ai e fo i wata tau ona sai tia. Ai pe o le upu tau ona o pikia mai nai le nā vai tau. O le whaavai. Whaavai. Mala o mātau la i wingo o mena tupu. E le ngata o le whaalawelawe na tupu, ua mori mawina, sila fia. Ai, e tā ua upu, e tā ua manatu, tā ua langona na whaaliai, ina ua mai au na tupu le whaalawelawe. Se tasi la o
o tūla toa fo i o le Afioanga. Na ia whaatawa ina le upu rea. Wa o manatu aila. E wale ngata aila i le Afioanga lea. Le toe wha manatu. Ma le toi fofogaina e le tula lea o le Afioanga. O le whaavae o lo lātou Afioanga. Ai o te manatu e leo se tūlanga whaalea o ngā. Pe a manino le iai tātou o tangata Samoa. I le tāua o le upu lea whaavae. I le to e tau whaamatalaina. Pe to e tau whaisea onga e a o ina ai. Ina ia sila fia le upu lea. E oi. Ua matua i no fofale ia sa tu ia maa le winga o le upu whaavae. Ua sila fia umafoi e le paia o Samoa. Le tāua ma winga ese e au ngā uma o le nei upu. Ai pise i wa o manatu se o tātou ma fau whatasi uma iai. Ma fau lo loto iai. Awa e a mai le upu fo i le e a fua mai maunga le Manuia o le nuu. A fai ua fua mai lunga i e tātou te vaai ma walunga i ai mo tātou whapeane o i la tau ia e te tau o na ala ai Manuia o le nuu. A fai ua fua mai nai lunga o na le toe manino ngalo lea Manaia le whaavai. A le ai lai whaasafua mai ala e sauanga i lalo le tale peino whaavai. Samoa mauna tangata. Pauar whainga malo sa pūlea Samoa na mua. O le whainga malo whaamatai. Sa pūlea Samoa. Ina ua mawhai ona whaamau popoina e le atua e ala i le loto madie ma le loto autasi o ulua i tangata sai Samoa. Whaatawa ina ai matai. E avea matai o ainga. Muli ane whaamau popo whainganu ua avea matai o nu. Whaialantou tūlafono e li o si ai ma li o ina ai ia tangata o le nu. Ina ia amio lelei. Awana ia amio whaale lelei. Na sawa i lava lea se ia oa. Ina uru whale atu ilo tātou o tunu o Samoa. Whainga malo a tunu i whafo. Tilo atu le whainga anu uwha matai lea sa pū lea mo Samoa, matai ta ia Samoa. A tono e lelei foi ona o tātou, a poina ia, tūranga ia. O le mafua anga le nā. O le ofi atu o whainga malo whatum karasi lo tātou tu. Sui atua i lo le whaavai o lo tātou tu. Le soi fuanga o tātou tangata. E le ngatala o tātou a poina isi whainga malo, maa lātou foi whainga whaavai. A o lo tūtū maupea. Whainga malo tuai sa, whai malo iai o tātou tangata. Wha ata waina, o lo wha sili pea ina, fo i ona wha ata waina. Wha tasi ai mao lātou foi whaavai. A le me moni ama le me mautino. O whainga malo ese ia. I te tonu pūrenga nu uta i tasi mārana whang. Mai tu malo. E tofu a mao lātou whaavai. E wina iai u whaavai u au tasi iai. E tausi mamalu ai. I tū maanga whaasamoa. Ma tausi si ai. Whaapele ina a toa ina ai. Ia ana mea sina.
Mana nganu. Whawai mausarina. Ai wā rua ia rua. Whaasolo ai pēr. Whaasolo atu lea tupuranga. Atu. Solo ai mai lea tupuranga whau. Atu le isi tupuranga. Whaasolo mai le isi tupuranga. Oi ua. Ina tilo atu. Se wakau ko iro whawai ia. E le I au tasi le atunu o Samoa o le a whaisuinga. Le wasui kai kasi ai kongo a whio angana toia. O isi fo I whaavai. E sui whaalei longa. E le I aise mao poponga o le whio anga ma pule te tasi o ainga e ala I sua whasao au ainga. A mea o le tūlanga le te tawana toe whetutu na imuni au. Si toe whaise fuafuanga iai. Ia ona ta oto mai e ialea. O le tūlanga fo ile ma le upu fo ile wanga ngana ma lau vivilu ai neona po. E sui whainga ai tū mau whawai. O isi a tūlanga e pe ua mafua wana te ia ua iei ni suinga. Ia ai whako a whai muri upunga. Pe ni upu teu. Pe o se upu teu. O ngi me kopi mai I whaavai o isi mea. Kopi mai ma whaatai tai mai li sinu I tū mā ngā li sinu. Ia ngā mai fo I hi māngi a rao. Ia ki ia le o whai. Ai le ai se sau whawhai le I lalo ma whetongi a I langona. Ia e te tau no tātou whapei o. Ia whai le leisi. E pi whaalei longa mea nā. O le alia I mai a o lea tūpulanga ma lea mai tau, sui ro. Ona a fua mai ro leo na tupu mai o le upurena. E sui lava whainga, ai tū mau whawai. A o le mea maalie la e aliari mai ina. Se peye a e ia whakase karia. Ai o le vaenga pito sili o na televabe o na talia. Oni swinga fau e iai se langona e mangia la si mesia. Pie fai ngofie le mele. Whanau mai loa mare manatu le na. Tātou wanga I lea o na e fai ngofie. Ai le iai se taimi ina matua ino nofo le I lalo ma ta pena ba ai lo loto ma fau lo loto ma fua ma mau. Whata oto ai loa sei unga mautu ma lea tamai te tauna. Wa uma foi ona o whaamanatu ma tana tala noa I swinga ia wa iei ia le whaatinonga o whaalolonga. Si mata wane pe taungofie swinga ia wa iei. Tatia ia Australia, New Zealand, Amerika. Whainga kaanga pusa seu mui whawhai kawa ka isi. Ioi. E le aini whanga ngā mua e whai kuri ngā mua e amakanga kuri aku I kore ka kou mukuka. Ai maua mai reo mukuka o resi a inga e pe wha. Lima a inga kua o I karaku. Walele suru ia ka kou mua. Ia ko ai maua mai. E le aini tonga niu e tori aini niu e whai ai. Whaarolonga. E pe o swinga na. E le ima tua ino nofo le I lalo tātou tangata e ta pena le se tō whāma le moe. Pe o se mea kakau o ngā kako muri kū maanga wha Amerika, wha New Zealand, wha Australia, wha kukuina. Le inga ngā whakia kua le ngalu na ngai a kako isa wa I mo poru a porim mangongo. Ngā le yesa. Halulo. Ai le imba aba ai mamao po a fianga. Pau ale tūlanga. A o ngai mea whai ngofie la mei. I re koe ise ki ngā inga e usu ka e maingi kalo e whisa ka isi. O uma fo I reo e ka fua mai e whai ngongo o ka isi.
Ai le ngate nao salanga mingo lo sui wa o isi nga ngo ka isi. A ngi kori nga ngiu. Ei se mea. Ai pia ona utatala noa tua i Polokalame umawai. A whaari ukupe la menga. Na ye over mamao. Over mamao mo le tinga ina le mai whaat mewa. Ona se sea i lone o le upun. A o ngai mea whaingofia la me. A whaingofia waru o le kai fia whekara. Wa a whaapea e lua se furu lima, tolu se furu. Ia sua i se whaalawe lape. E fia la kupela arui. E le nganta o le ave ese ai o le mamalu o tū maanga, mea singa ara ku. Ia. A o le a tiri wha mativa ina fo ina o a ingo le atunu. Sa wai ale swinga na. Ka le penga whawai. Saulama. Whena iai. Be vesi le whainga malo i nei aso. Aisa. Le no fua inga, ma le tangata na pāle mia mo le luas fultolu tausanga. La le tūlanga le wasila fia umai le atunu. O le ale tūlanga le ua manino le lei le mātau le atunu ua no foilo masila fia umai. Le vanka le perfawai. A whapela o maunga ia e a fua mai ei Manuia onu. E tawhe mai lalo Manuia. E le ingi manguia e kawhea ngai runga. Ai a whapela ai a mafua mai runga i o ta lepe whawai. Se ia o mai ilaro. E whawhela on toi tū mau se i loa e se a fio anga ma se i tū malo lona whawai. Pe a whai e whapena mai runga. A ole au ta lepe whawai la iai nei ona po. Ona o mana tua lo leo le upo e whai le tawai. Whamata sila fia e seisi upu e ese mai e manu le tawai i ona furu. Na ka ko pese lea. E whamata o ia se o le tato au mafuta. O sila fia le isi upu e whai a ngai le tawai. Ia, lua ko pese lea. Ia, ai se whataripe i se e anka koe whaawa o leo kako kawai. So it's sa umiti ai o te sa ilisi e tali mai Peita eu le fili e fale ai o te le fo i o te tau mawhai O te iai pea e loto iai Pe e te leai o te tau mawhai So alofa o te momo o iai I titi e sili le leai Matala
i le mafutanga o motoi fola vai le moana le Manufui sa tau lama lama Lewa ngase mamatiara Ai ote ai pea eloto ai Be etele ai ote tau mawhai So aloha ote momo o iai Titi asili leleani Was for man tasi minute te ai nei tu la valu te fa felo ai fata lo fa tu le pa io le tu no fa fonga ai le ni vai ngol aso e sa le wingo le tava mai isi foi te leo manu oi le anga ai le fulu ato muri umia le nao le tava I tuo lona siusiu. E wha maa walunga ia le tawa lona furu le na. E pei a se tawa whawhine ia e wha te teine ia I lona furu le na. Ai awa se tawa poa ia e wha maa neia on o lona furu le na. Ai ia le vaenga le tawa pi wha le ano ia. Ioi. O winga la ia e lua o le manu le na. O tua. O se winga, o se upu le lei na fatua i to ina o le atunu. Le nai wha pia le upu le na manu le tawa o na fulu. Ioi. Wa umalao na o whaailoa ina atu le upu le na. Le na mafua i le fesili. Pe iei se isi o le tātou au mafuta. E na te sila fia ina le isi upu. E whaianga I le tawae ese maila. I le upu le na e manu le tawae o na fulu. Ia. E iei la maisi ko ai ngā mangu le whakoa u whaalonga le ma o tau ia I ngō ia manu.
Io e whawhakai kēria. I ka ko ma fu ko le maingo I ko ngā mango actually. Si o kai palau wale mai se si le maingo ia ngā mango di. Ia e ona o le tātou taimi e lo toi. Tele se taimi o te toi. E pe ona o tau mawhai. E lua vaenga o le manu le. O le vaenga me mitai. Ma le vaenga e pie mai. Io a o I tū umala ia me mita ma le tū o le tino o le tama e me mita ma le tū e mai. E whai uma iei upora ko. Io ia ma neia ma mai le io le tava io no fafte tele a Caroline. Io e iei le upu o upu le nā o le mamae, mamanu, manu, le tama e io na fulu. E pe ungi upu whavivi. O ni upu e wha o Sofia I langona le lei. E te tau ona maua e tangata le winga wha parepale, wha pelepele, ma le tūle nā e awaine I so ona wha tino ni a mionga le lei ma ni a mio leanga. Ma si se malanga so le ia koua mio le lei. Mana tua I leo se malanga se au laka pipo, se au kirikiki le ko ke malanga. Malanga lau karabou le kadisia. A le tau teo ma le ma avele ngō le nu. E mangu le kawa e yonga fu. Iau tau alo whangia le tapo I ngā le nu ma le kadisia. Ia le o sau le fuia. O le a e le si mangu le anga ka whai kaua kungei. Kwa wale se mangu whapea. Bonono tia I tae manu tawa. Sani nu umuipu. E le o se manu e anga I le upu le nā sani. O le tangata e sua whai a tae manu tamai. O na laurula e umi ke le iloa pe e se kamauri a mai tia maika e whakusa inga I lauru le umi o lauru o kamara. O kama e ngai o le kua I ngai parauti, sili. E iei le upu le nā ua nono tia la ulu o tae manu tawa o le ngō o le tama. Ai le o le tawa e le manu. Ia, so ni atu ai fo I le maenga. O le tūla le nā, pi whaavivi I ei le kawai. Ua avea la le whaateteine ma le whaamaneia o le tawa e lo na furu lea. Ai pē ngalo ai anteia. Le iei le si vaenga e kakawunga apo le le awane I ali. O le alali, o le tūle o le whatawhata o le tamae. O na le taua le upu na whatu e to ina, le whatawhata. Mana tua fōi o le vaenga le o le tino o le manu. E whatasi ei ma le moa o le pato, o le pipi. Leanga o e wia ina sāma vali manu na. Ai e o la tu apa au e whelele. O le tu ai ngā manu lele. E le ta uala o le whatawhata. Ai ta o le vaa. Ta o le vaa. O le tūla le o le whatawhata. O le tawai. E pia ari mai ei. Whai mai upua isi koe inga. O inga e kere fua i le kawai. Eisi a. Ai tino a mai tango I le manu le o le tawai. Mai onga ka mai fulu haina. A o le la mole ia. E le umi, e pupu, e le lau te telefo. E kei longo fia ko iala le pau, le kingo o le pau o le tawai. E nai whai mai e le upu o le atunu. Ua ali le vaa o le tawai. O le manu foi le, e mafuai, le upu lea.
E loa lo se kangaka i eiso ngā sana mio pa a ere ki o wāria li mai are vaa o le la kangaka. O le ale winga e wha ingoa ai o le vaa. O na winga le anga. Ai mafua mai la le manu le. O le tavae. E mau ai la le aranga upule na. Ua li ali le vaa o le tavae. Ai a wha winga la i se tangata. O na Letaua ro le o le tavae. Ai ka o le vaa o le kangaka. Ia ai o le whai vaa e kasi. Iyo. E pi la lafo ni upu whai ni upu whatauemu. Ni upu tātou te iloai. A le o le kamikiki le kupunga mai fo i la ua inga wha mau rurunga lea. O le whai vaa e kasi. Wha pea ka ikai ola fo i whafo e sawere pe o ngā kūroro lako ai. Mo i loa kua le vaa fo ngā kamikiki so o ai. Iyo. Le nā. Ua li ali le vaa o le tamae. O mafua la ona o maia na ia ngā upula iti wha lei longa i alo tātou tunu. No le upule wha mai. A manatua ie sa talepea ala tātou wha mai. Ua li ali mai ia i ngāro lako vavaa. E peye fōringa mai e le iano iai. Pau ale i tū na ano te le iai, ma ave e ilo na tu wha mua. Si o ka koule wa i le paua. Pe wa mamanu na, wa mamae na o na tau winga. O i se o i sili. Po ngā ka koua le wa i le paua, ma le pule au au i a Samoa. Wai fo i le tale penga o le whamai. Ke le mangongoi. Tūlanga na tale pe le whamai. A koe wha emo mai fo i la. Le aso muli au le whanotanga. O na tolo pōlo leo tauru manga o le paia inga sifuru mare ono. Le ana wha atua i le lafu. Nale wingo le nā lafu. Lafo ina ia pasia malo ia le whaia o se komiti. Le komiti whaapale mene e tā ua o le komiti whaapale mene. A le komiti tū maoti tū tōtasi e fili mai i tangata e leo ni tangata se e i tutono o le pale mene. O ko mga kua o le mea ngā Samoa. O i le whaavae le nā mea. Alala winga o le nā. O le nā lafona. O le lafona wha moe ato e a e mai. Le paia inga se fulu mare fitu. O na wha tino lo lea. Ia whai ai se wha salanga mautu, matautia. Ai ka ua e kama o se wha salanga tonu, ma lea meo tonu. Mō le tō whāna lau suafa. Sira fia mana tua uma. E mua mai ale suafa o la auli. So o mai e ma le suafa o fia me. Olo. Whamuina. Lei sila nā vai ngō le whaavai. Na te ia ua whaapopo i. Aisea. Ona ua mamae, ona ua mamanu tele, i le tau fia ina o le mātango fia o le paua lea, ua manatua, ua atotoa. Ai ngaloi. E o le kere fua le whakawhakawai angia, le whaafonga angasam. Mai ta ape fua la le fua manusina, i le nāwa i tau le whaai unga o le paia ina, o le paia inga sifuru mare onu. A ua i loa le vaa o le sa whaatuina le mau. Le lafo.
Manai ai o na whanongolongo i le maua, se tasi fo i o le o suafa o le ainga le na tupu mai ai le whaalawe labe i salafai. Tā ua i o lau whanongolongo. Tūlanga i. Na toi wha emo, toi wha manatu, toi wha pupula ia e le suri lea, e le toi ina lea. Le wha vai o le fio anga marinu. Io e. Se le matongo fie. Ma le fe au le nai sa wai, a tūtū mau le wha vai. Le ai a se mea e pa o. Le ai se lau whai e masai. A le ale tūlanga le wai e isa mo ia soni. E pi fōringa mai o i lantou ia i lunga e te tau o na wha o mao popoina, ma wha mate te e ina o le wha vai. Wa mafu ai nei swinga te tele i lo tātou tunu. Tāno whai. Oki whai ngā wha vai a fioanga. Sau le whai ngā malo. Oki. Ai wha whetai le lofa o le tua. Wha whetai le lofa o le tua. Ma lona whina ngaro. Ua sila sila mai. Ire ai. Ua matua o ia wha vai o tofi o le atu nuu lea na o fōa i mo i lato. A wha aina tofi. Aisea. Ina ua mātanga tanga wha vai. Ina ua male pelepe wha vai. A ore wha anoa noanga la. E ve vesi ina ua o ia wha vai e le ngata o le whainga malo na totofia i le atua Samoa. O lea, whainga malo wha matai. Ma le pelepe a koe mana wha vai o whainga malo na muli muli i ai Samoa. Ai o whela o tua i le isi tasi. O le ka whakoru le whata ua i le wha vai o Samoa. Wheo iai. O loo ngu pea sakaria i whaiva e kadesia. Ngu pea. E ngu ea se ia whea. Ua o ia wha vai anga nuu malo. Ma nei e o le whanongolongo i le whe au o si tamare. Ana tutu maulo la tu nuu ma le tu malo. I le wha vai. I le se lau wha e masai. Ai au tātou whanongolongo la o whea sai ai whe au. Ana o perfecta le fola inga le kana le leo le kua i kongo le fio. Ale o le lau mangu ia mai le sua foris. E wha pea o le afuanga le o le mea. E mata lua ai la ina nifo le wha makaranga le sau. Le anga whai mai wha matalanga le isi tu. Ua lau vale le sa wha kingo i le mea i le whai whiau. Ai a mai le mausaoa i le na tupu o le whalulabi. O ia e mo kua pōngi sā i le a mafuanga o le kupo mea ia. Paule vaenga o lo ia manatua na aru i o a ver kupe whakawere suko ar whiwhia. Maranga mea kausam. Aru ese. A o ka kia i kukongo le marae. A rua kuru kaka. Enga kere i roa. Fesiri whakakoru e a saure kati. O reisi whiwhia. Sa whai whaira. Sa whai whaira.
Ole a umara ngā luenga I o mai I, whasa o loto le pangota, pia whai o rea whai ngofa pena sia tama. Ioi. Ai maria foi lai o kalana koe inga. Iwe kwa o manko kuri, olo, area ka kikia. E ma ofa le loto ma le manatu le whaalongo ia mea. Kuri loa pela le upure wha mamafa e tātou Polokalame le. Whaavai. Whaavai ia o tangata e tausia le file mu. Whaavai leo ngā ruenga tausi file mu. Ma whaaona I mamui. Ia, e tofu uma tātou marangona ma manatu tātou te whaawinga I nai. Tala tātou te maua I le whaalongo. Aia ta waio. E mo koe ua foi da kura. Le foi la ka ko kilo umaku. O ia whaavai o leanga nuu. Inisio a whioanga. O le Letaua, o le Letaua I se manatu, le telo a whioanga o le atu Samoa. Mai ai se sae se ipa, ia se sifo. A o a whioanga ua, o ia o la tu whaavai. Whaatasi eila, ma whioanga I pis fōringa mai, o loo file mu, a ua maka whaianga makanga kanga, whauskuru o la ko whaavai. E leo I lunga whaianga mangingo mai I lunga, ia suinga whai o la to whaavai. Eoi. Au iara. Le au tausi whaavai. Mo leo koe eise la ngona tā ua whapena o le upuna o le tusi. Pinga nga whai ma fia e aralanga o whaavai, o whaavai, o whaavai. A ua leo toi ma mawhai manatu ma la ngona. Se koe kilo a iai. Po o iai, ni suinga o iai, e ono tau lea ngaina ma wha ma masangi ai na whaavai. Eoi. A o winga lai. Pia ona o tau wha manatu atu. Ia winga na matua I longa na leo tele mai ai manatu ia. I le tau wha ai I unga o le paia inga sifuru mo le ono. Le ise si le sila fia le tala ia tupu I vau. Le ai se si e iloa ma manino ia mea o le anga nuu ma tala o le vavau. Olo tātou te nuu e le malama I winga o le fo ia li tāua o lo tātou te nuu na tupunga mai a inga maurulunga o le tu nuu I naona po. Tupu I vau. O se tangata feeling ai sa ili me na nau lava I ailo na ialoto. Ioi. Ai na ua maramaloare ngase o lona tua. O ina lama tātou te iloa. Le whaamvai o le o langa o le ali o tupu I vau. E le se whaamvai e le se o langa e whaamvai fo I lea na te aloa I ai nistangata. O le o langa lama e whaamvai ua nā o ia lama maona langona ina ia tino mai mea le leia mana o lama ia ia. A tu tolu fe au. Ua mana o mia mai oe lo tua ase I toa tu ia te oe whamanuianga o lau ainga e le I malolo ina ua malo arenga singa.
Fai ei o le talia lupe o mau. O lupe ia. O lupe o le tai au se sengi. E pei o lupe ia e tau wā ia ile au seu lupe ia na mua. Tangata seu lupe o le atunu. O lupe ia e usua i le tai au po. E iei upu e maua mai upu ia. I talonga ia. Seu ngā lupe. O le fe a vea ia ia la upu na e lua. Fai mai isi. Tātou tā luea lupe o maunu. Mo a unu u maunu. Tātou tā lia lupe o maunu. Ai fai mai le wha leo ina e isi o leo. Tātou tā lia lupe o mau. Mo a wha mawhau. Mau. E mā fō na wha mawha le upu rena. A le upu moni ai o le mau. Mo a u. Mau. E ala ona tau wha pena. Lupe o le mau. O lupe o le mau o le taita whola o le tai ao. E tā ua e le isi ta unga o lupe o le toanga. Sere mana i o upo le toina. Fai mai la e tuli loa. Tuli loa e le au seu lupe. Ia o lantou maua lupe o le toanga po lupe o mau. E tolu tua i ngā lupe o le e whaai ngoa e le au seu lupe. Lupe o mau po lupe o le toanga. Po lupe o le taiao. Lupe o le lupe o pupula. Ma lupe o le taulaumea. Lupe o le pupula. O lupe ka e seu le pupula mu kinkingi me o le la. Le vela o le la. Ma lupe o le taulaumea. Lupe o le afiafi. Wa makang ko uru lau pula sa. A makanga pula mai kai au sengse. E ua pa le kaulaumea. A whaaifo fo i le la. Ua whaaifo le la o le taulaumea. O puna le atunu. O lupe la ia. Lupe o mau, lupe o le toanga. Le ngau i eile loko wha mau a lunga o tupu i wau. E aua lawane i aise isi o le au seu lupe. E nā te maua ina lupe le. Ua nā o ia lapa. Ngā mafuai o ngā le ango i le ola o le ki ngā le ua ka u o le aoki. Ai se tā lia lupe o mau. Se tā lia lupe o toanga. Ioi. A waku la ngisi se lupe ua kele ngā maua lupe o le toanga. Ia, o whape a. E pi se kala wha aula foi da. Sorry a ma wha malulu, wha malie le tō wha, ma le wha whonga anga le fio anga. Kai pia o le upo foi le, whai le nuu foi le o mai ue. E halo mai le waa le whaukasi o ngā whari. Ua kingi le kuunga, ua moe omi, ua kuainga saulu la kova. A ua le wangāru le kuunga whaukasi. Ngai wha pia mai, e o mai ngā whari, ua umar kuunga. E wha pe nā lai le au seu lupe. Wha ngā e tūla toa e wha maruru aku. Ngisi foi lele waka wakua umanga fai de ki o le kai au. Wha maruru atu tau. Tau vale mai le whai ngā malanga ia ua mai aku le koanga le ngei ainga o le kai au. Nā le winga o le name. Ua umanga ai le ainga. E se le matango fio upo le atunu pe a o tātou manino mana mai. Ai pe u whalau kele lau kalanga o nai upu ia. Lea ngai lea o ngā ona au alo iai. Pe a whai o te tulu loa ina pea i le aunga o le mta upu. E oi, whawhai. E o te le mana o te pasi loa e se avatu pe se wha manatu e alai upu mātango fie ma la whonga longo le lei o le tātu o tunu ui nei vai sua ia. Ia wha rosa pari, lupe o le file mu. Ia, ia wha pe mai le wha au lau le tau. Ia, ia wha pe mai le wha au lau le tau. Ia, ia wha pe mai le wha au lau le tau. Ia, ia wha pe mai le wha au lau le tau. Ia, ia wha pe mai le wha au lau le tau. Ia, ia wha pe mai le wha au lau le tau. Ia, ia wha pe mai le wha au lau le tau. Ia, ia wha pe mai le wha au lau le tau. Ia, ia wha pe mai le wha au lau le tau. Ia, ia wha pe mai le wha au lau le tau. Ia, ia wha pe mai le wha au lau le tau. Ia, ia wha pe mai le wha au lau le tau. Ia, ia wha pe mai le wha au lau le tau. Ia, ia wha pe mai le wha au lau le tau. Ia, ia wha pe mai le wha au lau le tau. Ia, ia wha pe mai le wha au lau le tau. Ia, ia wha pe mai le wha au lau le tau. Ia, ia wha pe mai le wha au lau le tau. Ia, ia wha pe mai le wha au lau le tau. Ia, ia wha pe mai le wha au lau le tau. Ia, ia wha pe
Ia, masalo le lupe fo i lenga wha pepe mai rungo le. Kai meo pāpa ki seo Yesu ngai ka ua le lupe o le while mo. E tā ua fo i le wha manatu, wha fitai wharosa. Mahenga lana, wha malulu atu. Ua tautua penga mai le loto ai taunu mai. Ia ua ke a kore ko anga le ainga ngeile. Ia, e pi e wha tatau. Ua e sau ua uma mea ai. Are upunga. E kuri loa e le au seu lupe o le kai au. Ina ia fetau ilili. Ua o mana tua la e le au sori wha mai ia. Winga o le tama le o tupu i vau. A o winga na tua leanga. Tua leanga. Whenga kua ia. E le ngata ua se ese wha manuianga na manu e te tau ona te e ia te ia wha manuianga ia. Ia inga wha kawhea. Hei ua inga wha kawhea. O wahenga foi la ia. E te tau ona tātou tilo ia. I le unga o le tangata fia e sori whawai. E lei ule lei tau mawhainga le tangata e na te sori whawai. E le lei ale wheliu li wai moni au i nai suinga e sui ei se whawai. A ni suinga e teu a tili ai le lei sa ta oto i le whawai. I nisi le lei e sili atu. Sui le lei, ini le lei, e manongi le lei atu. Ina ia, sanga manuia le lei, ma le lei a tili ai, ni tangata se to tele, ini suinga mani teuteunga, o le ato e teuteuina ai ni whamai. E warka le pea. Se whaavai nga whai e souka maa. Ari koe repo. Ke fie ki ora sori whaavai. E makau ki ero pelo. E ngalo ia te oe, upo e whaire ka wai. Wa lele. Ma wha maa wa runga, i le pule ma le pawa sa ia te oe i nā ona po. Le wadi ali le wa o re ka wai. Ali fiaru isi se kofi o so ko wainga. Ali wa musu eru ese mar kofi parimi. Ngo fore ma wha ma ike le whainga malo e ka ua. O le whainga malo. Na fore ingoanga ka uai. Kausi mea. O fe whal pertani o le. Ai manino ni. So le se wha vai wha penga. O le malo kuko kasi o Samoa. E le se whainga malo wha peo se whainga malo tausi mea. Se mea. Se vai lai le ngaka uka lepe le wha vai. Ai koe ngo whaianga mea fau le wha vai. E ka fio lai. Se tilo ana i. Wā neila. Ia, lea. Whaftai ia wharosa. Caretaker. Ia. E lei se whainga malo o iei se wha mai wha peari i Caroline. Maripa i o rea tunu. Se wha au kāna i kau i le ora kau wha padea.
le ola le minga o le ola le mafofau, le ola le pupui. Ua whapea ua na o ia ua iei le pule ma le pule awao ma le pule silisili ese. Ai ngalo ia tupui vau, ngalo i le kavae. E le ai wadi ali e kere fuore whakawhaka. E na o na iai o na i fulu o lo iai kavai longa whakawhaka. Ana ai loa akua. Wadi ali le va o le tabae. Ma ua i loa ai ina. Se tangata wha maa ua lunga e peore. O rea mai angi ngisi ka ngaka olo. O nisi tu o le larolangi. O lo iai to ai ngā tūlanga wha pia. Ne ola wha mau. O ke mai ka ngaka wha mau lulunga o tātou atu no. Le isi lea tangata ola wha mau lulunga o tupu i vau. Le popole i le kau aku wakili aku o ki ngā inga le mai o le ki ngā o kaioki. Le popole i tō whinga le ainga. Mea sina le ainga. Se mamanua. Wa le ango la kau fau i a singa longa uso o feo kua iai. Le na tua ina whaapale ina le tamalu na uso na le ano iai. E mo iai tūlanga le lei o le vānu no fuai o ia foi tangata o ainga maurulunga. Ai asu enia le tūlanga na ola mai ei sina ma tau fau. E pi whapena. O fea la o iai. Atono o se tau i foi nā o tau fau ia. Na ali mai ilana tama leo tupu vau. Ea wai na toi moana. A rea ngāla o tala ia. E wha manatu mai i tātou. I o tātou nei aso. O langa o tangata na saui. Rea ngai a o ina i foi tātou. Pena. Ua manga o ngeila i lupe o mau. Manga o ngeila i lupe o le toa. Whela o iei. Kangoa kure au, ua sava vai ane a Samoa ne whaafonga mai. Whawhiloa ea tūr whatismeo si uso Lei'ataua. Mano brother. Si umania pisida kai wasken ai whaftai alof te leatu. Vahanga na. Vahanga na tātou te tō manatu ia i o tātou whawai. Ai o le tau alanga fo i mo le whawhangu o le siu whonga le tai a whau maran Polokalame o le sa Afiafi oa. Pia o na avatu se vai vainga. Leanga o leua i longa le wa manunu le to au ufi whaavai o isi whainga malo. O isi tu o le tātou atunu umarana whainga malo. Anga nuu whainga malo whatam karasi. Ai ngu pela isi a le tala le lei. Ioi. Se whaauta i meo lo tutupu mai o na pōnei. O se taitalinga fo i le whea vea i o whaitionga ma tūlanga whapena i maali liu e ia le fo i e alilali mai e pi e lapea fo i ngā luenga le malu o le malo i le tausa i lia o le taavale lea na mali waisi tamaitai asia lea le i mamau te le atu. E ka kele songa fia kaukala i vaenga o lo i lungo o le Facebook ma le upenga te whailangi. Lea ngai e tu wale pule sa oloto ma le pule whaitaria le tangata e whaalele ia na ia upe tu sāpele ni tua inga mani upumoni. Ioi. Ai o tūlanga nai loai. Sea tunu u na amata mai i e sa maurulunga ne malepe o le whaabai. Le o mai ala i lano e whaaseva whaapea le alua le au tausi whaabai o loi.
Mai fa maluina le tula fono e pui ai fa vai. Vai ngai. Ia na kakia ia la na vaenga manangasu. O leo a matao na wha ali a mai ia le pupula mai o le malamalama a tonu o le atele so na malamalama e ali mai. Ia pe a mamai atu le te leo le tano le ka kau ke malanga i kukongu i mea nana ma mea wha dilo ia. Le lawa a matao na pe tau ali mai si vavala o se malamalama lea. Ia tatu talia. Suenga o le a whaatino ni. Ina ia matua i longa o na. Ai ni tusinga sai lunga o le Facebook o tele i maua. Tele i maua. Ona o atono o le teimi tonu le nasa ia i lunga o le Facebook tusinga ia o tau wha pele fui si o wola i nei teimi o mawai atu o no le uanga ngau fui sa whianga iai. Tono pe o le tūlanga le na misi e tau. Ai na forward mai e se tasi o wo le lei ia ta a whana le maftang. Whaftai tele ai le whasoa mai fo iu ia langona. Pe o ni fitusia inga e anga i mai lo ni tangata. Ia. E le anga e manu fo i so tanga. Io e. Ai e ilo manato o te le tali iai. Pa wasi tūlanga e tau a vea tuai se wha maninongo o vaenga o lo o whanene foi whinangalo le uso. O mata upo o lo o mātou pisa matana tala noa iai. E fua i mata upo o lo o issues o lo o pasi mai ma mai e lunga o le media Samoa. Le mātou te tali ai. E hao ia i mātou ona o mātou tali. A wae pe e fōringa mai o le toila langa o le mata upu leo. Na mafua ona o le media. Ua vaaya tuai le ngā duenga wha a le malu o le malo. Le ofisa mo le mata ngā duenga o leo. Ua tilo atua. E le ai e le malu ai se mata upu whaingata ma se tū ngā wapea. E tō ai i wasa. Ua nimo atua ua au tau sanga. A o le pisa a le media. Le ala ua. E au fo i lai le ngā duenga wha media. Mātou te malama le fo i tūla whono tūlangana. Ai le ni tua inga na o mātou whatu. E fua i mea na mai. Mai o se tūlanga fo i whaapea na pasi mai o ofisa o leo. Lā tau te le wha mao nia, mōri mauna pisa ai le tau lea. Ke o fua ingi leo. Toi wha manatu atu la ia te oelena e whaione fo. Pai ke komisinga pekea. E te le whaia se i unga o se mori mau. O re ngā duenga re nā wha masino. Pe to o fia lava ni leo i te tono le mta ngā duenga. Na puna mai i whafore wha mtalanga le o mori mau umaia le tau le alea pisa i nei. E le aloa ia e le wha mau nia. Pawara ko ngā duenga o le wha mau o mori mau i ngana waku. Oi. A ore maua se tonu ia. Mai ngai ia lo kom kanga do. O inala. E sawa i fo ila se. E no fta pisa mai la. A ore au ngā mare au tu ore mea. E ore fam sinonga sawa. E le alo ia. E le fam manuia. E pepelo mori mau. E o ngā ngai fo ila o koui. Kuri loa ia. Le au mori mau pepelo. E pe utusenga ia na whasanga mai a taune ia. Nei e le te ngofie o langona i manatu ia. Awa fo i
I le whenga iei fo ima, ia fo i uso. Ai oi, lo o usa i lia pea se awala i tua e wheilo i ai mareuso. Awala tonu na, awai, o le wha pea mai, ia sa wha lava o te whesili atu. Ke le Moses so ta inga ma oi. E le i fo ini so ta inga wha e pe o nei ai le Facebook i nei aso. Ia, o te le fausia i la lo ngona lea. Ia la tu file mui lo loto i ana mata upu. Tono la a mai le tua se lao i le lumana i ta te wheiloa i ai. Ia ona manino leo mato le vai. E we te popole. O te pole a whai o iei se tūlanga o tau whadi ali a tu le vāo oe i lou pitanga o lo iai ma le o lo tua ia. Ia, e lo kele. E le mwhai ona whatangaina e le atua ni winga le mingao ma ni winga mātanga whapena i tangata e ola le māta tau i le atua. E le mana te wheilua i se teimi. O nisi vaenga e pe on taltala noa i le nei aso na mamoli ai nei motunga afa whaalei longa fo ina nofo ama tanu i le loto. I le wheilua inga malsunga ia Lei'ataua. E pi whapena ai. E ui aina wa ai atu ona o a fo ingoa mea. Whale ia e whakingo i kumalo. Ia atono e mana tu se te mingo o. Ia no le wa ai le tele o mau whala lame o lo tutupu mai nui tua atu Samoa. E peina a fuane le tūlanga le na i le mua le whale a onga i whia. Whale a teu. O toi manatua nga i le ia na pā ulia i le whasala le anga, i le si ua moa. Na maliu hai le tangata. Fono whaamai, whaafatai pine auro. E oi. Ia, ma le telefoi o nisi whaalam na me e tutopu inu i tua. No whapea i sole. A kau reo ngos furu ma le kasi kausanga. Talo na tuto, tasi le malo Samoa. Ai, ono tutupu mai pēr mea whapea, alo i lalo pēr o le ingole nae ta uai e whapea, o malo taua tiai. Ono sur tasi tau sangare matua, o le ai malo taua tiai. A o le kele o nei mautupe, o mana tua ia le talia, a le sunga i le laaulia le mane tua i nisi, fai fataltanuanga manisi ala leo. Fesiri e, o le asau ko mangaku le kaimi, ai kou kele i o mai i. I lau tau polo keki foi daua. O whenga kou mawhawhau e mai e kupe. Ma nei e o le tapena ina o le foi tō whaa ma le moe. Ma lei loa le lei. O lo tele ma noa i tupe wha mea lofa atu mai malo te tele. Mō Samoa. Ai se selo na wha o ngaina. Tupe tōnu alana. Kipi mai lea kope aru wha aru se le kele o mau mea ngā i. E lai mawaile. Le masulta si miliona lea ua wha sosone. Ua au le mana tua le peto esfur tolu peto esfur valu i tu malo ia le ave i tua. Ia le fase lau do lima muli e atoa ia le latu ta miliona mua. A o lea ua ono esfur tasi tau sanga le matua a olo i lalo pe o Polokalame ma lo tau atia. Lea la ua wha o ngā tonu tupe lea. Fofoa ma whanau mai lola fono whaamai ni. O nau manatu lo lea. Whaamata ua lea te tau fo i la ona i eise isi la ngona e tupuae. Ina ia ai filo e fo i la i mani ofisa o le malo. Whate tainga. Ia, o le ia ofisa o leo inu i tua.
ai le o makwai longo na mawai se malu pui o le atunu. Se vai voi le ofisa o leo na wane i le whanau la vele na tupu sa voi. O le malama. Pa mai o koe kausil file mua e ves. Ai o ako ngā whakawhaka. Whai le whaavaea le ngā luenga. Ioi. Le ai se warrant mai le whaamasinonga. E soli ele ole. Orka maro. Whai wha Samoa ia i ngāre mea. Wika fiolai. A o whono whaavae lai. Se ofisa o le fui mu. Ofisa o le whai ngā whaiwa. E su ea la le whangotai na o i a moto ia e le whakapura ainga ma whakangainga. Ioi. O nei motu ngā awhana e whau ai le tō wha. Pe a whai o whawhifonga mai tai o le tātou tunu. Ia i nei whai Polokalame wha lei longa. Na ana tu au whala atu i o tō tawhatafa. E whatu i ai lau tō wha mare moe. A wā se wa ainga le lei mo le lau te lenga o lo tātou tunu. Ina ia mame o na tali ai ia le atunu ui ni whaalamlame tutupu mai. Mame o ngā kali le ofisa o leo pe atupu mai ni pefea. Mame na tali le ofisa o whai ngā whaiwa pe a koe mangu se si a whapea i ngā te whale o le atunu. Ia ele ngā te lea o ni afi e whaatama i ai maota malawa o ainga. E pe o nai vaenga nai wa manatu e whaasoa i ai le tātou Polokalame. Sa A Le Fai'oa i le ne yaso. Ia. Ai ona o le tātou teimi e pe ona ua tilo atu e leo toi tele sa tātou tini. Ia matu le teimi le nei e whai atu fwoi se isi pese e whaafiafia i o tō whinangalo. Fwoi mai. Ia. O se isi fwoi whaamatalanga i tu inatu. I on tātou tauma mai eile. Jojo. My pepe se my pepe my pepe my Manua my pepe se my pepe my pepe soprano fa che per velo a mai ma fio fa mo e fio fa ma o vai se pepe nga kan vale so o ki nga ale mera o korkolo mai lo nge ma fa o sa wa lo fa ki o sa lo le fie fa fa ma wala vale ka mai kiki do ku la var fie fa ri vai o ma kwa nga fa pepe wa ki da in ka fiki hani sa pa nga le o ele ma fu nga ele ai ai sa fa por polo nga ka ma ska o so mai lo ma so sa lo fio fa mo e wo ko wa so ai ki ale pepe le ka ni mai lo i fa fo ka we sa la vai fa nga ka ni minga ere va pe sa ka ere va pe mi o foringa uri de uro o uri de uro ai vai e uro pepe enga le lango sa we so ko lo pele ka para sa o ki te o se me ko ki no au te ese te ari o si au pepe o sa pe ki nga o ke kausi pe ai a ware me o ke nga e ka para sa o mai ke mo ia e ko ki nga la le o fai ore ka dia la pepe ko i dungan ma ke ki online my pepe se my pepe my pepe my pepe my awal fasta biliar kamar nga elimong ya merkelo leila le fa apoia e do duangia lau pepe na la vea ele makake me la ofia e forma ya e kua mali akolo sta flongia le mainga ele kai nga ilang na misia se lo fo fa flongia fa ko komron kinga esta te taunga me pa ia wa mi wa in fa fia wai fa ma no le kial sto ai pia ele ma fa nga mo le lau pepe ma fakia se lo nga to por sta ko lo le Manuia le ai ele se chicken kunya o
mea ngai se solo ki wai mafua me sia ma ka ole WWF ma TikTok fa solo ko ai le vai fa le lenga ia ai be ya lo pepe un ka mas se taxi le vai ya kwela ngakangin ku fa no ka fa feo ai e o foi la makale se pe o ma se leo fe o fia o lo o ke lo le si o leo sala se o ka me su yo ka au a mo ele mo ingi o ke lo le ngau a mo sa o le lo ka se ia le kise le wa ki le so mi ia my pepe se moi pepe moi pepe moi ale se Manua moi pepe moi pepe moi ala fatere teria ale kagi umi ai fo ile kama karulo ka apingo ai le fafanga ai koe opa uale se mangava ai aku ya o ke le fai kama le fafanga le fa susua fula maka o so ai fua ala o vai o so ai mai sua be mulo ngangu ko kafe lo ngafau mai pepe se moi pepe moi pepe moi ale se Manua moi pepe moi pepe moi ala fateria E a la lena. Ioi. O fautuanga lana. E tawala mai a sinapi ma king cap e ingo o nairi ia. Ia. E ono mea i la ua i la fatunga ia. Ioi. Awar koe suia. Ai o le fautuanga la mo le nei weekend. I se i wha amoe a sia oe pepe wai masangi ai. Kere le au wha amoe pepe se le ia. I se vai ngi foi me kupu mai. I le ngaka o le kausu e aku ia. E nga whioki ai ka ngaka i lako avika avare le mafofo. Ia le o maranga i foi marau wha amoe pepe se. I ka whio lai. Manuia tele le weekend. Ioi. Ia i tātou umalawa langa le tātou te wha soloanga i te wha iungo le vai aso. O le aso tō nai o lumana i nei. Ne wha moe o le wha laputonga ua tā ua o le atoa o Samoa. Mō lana sa ilinga Manuia e ala i se leni fōa i mai. Ina ia mako tickets na e wha tau e 5 tāla le tau o le ticket. Ioi. Ai mamafa le tau mafatanga. O le aunga ma le wha moe o le atoa o Samoa. Ina ia mawhai o na wha amau popoina o le community Samoa i LA nei. E le eise manatu e mātou te taula mua e wha amau popo mafutanga ma le atunu o e sa ili ai ni tamau a inga po ni o mātou Manuia. Le ai la leanga mātou te malamalama le leia o onga le tuspa ia. Mātou te whewhewhe fo i e whaatino le mea. Ke leangi whaalapukonga e whapenga. E o fo ia i la tō lo o ai u e whao ngā tele le ingoa le o le community. Salo ai se ingoa a songa ka mama i o la ko ainga. E whaapea le whetau i ai se si whaalaputonga o na o la tō whao ngā ina le upura. Ioi. Se ia lo loto le su e ma le sa ili senga o ngā whai leo na ngona. Ai o le nganga ina ia wha mau popo Samoa i nei. E peia o le ingoa o le wha laputonga a toa o Samoa. Mai ai sawa se ia pa ia whale lupu. O le nganga le nā. Le isi a nganga e fia wha tū se pule. Ia, a le nganga ina ia wha mau popo o tātou tangata i nei. Ia, ma tātou ngā lulue ni ngā luenga. Wa mai anisi o tausanga sa whaatino ai le atoa o Samoa. Ia, te nane fo i le mafutanga a esa ta aloi tātou au le manu Samoa i teimi o mamai. Ia, sa mawhaiona au na atu le atoa o Samoa. E ala i tupe foa i mo alo mawhanau o lo o whaalau loa ina fo i lo tātou o tunu. Ai mise se ai o le tāpo inga na tunu e ala i whaalanga mai a le lalolangi ta alonga. Pe o na iai tau mawhainga le lakapita i to fitu. Ioi. E wia ina mai polo inga
ia a le iuni lakapia Samoa e le aisisi kupe koe e le mātou te le popole ia whātonunga. E le whātonua mai e le tei whono le iuni lakapia Samoa, mātou ia i nei e le mātou o sau whānau ari tei whono le iuni lakapia. Ma ua ngaka e papaunga e koe whaia mai se wholwholanga whapena i le atoa o Samoa. A tona e i o e atu nisi whaalaputonga patui as atoa o Samoa. E te le whatonua mai mātou. A ora sua ngā tupela le atoa o Samoa. Se wha moe i na ia. Maua se whale le leie. Tapu awae a ao iai, tapu a ao iai lo tātua tunu i ana mea whai nei. I whaatasi ma se sina mātou ofisa. I whaatino ia mātou ngā ruenga. Wha moe le nā i le asto na e o lumana nei. Ia mātou te whao ngā ina ai le hala le kalesia aso fitu. Ia i nā i le Ayo Compton. I lunga o Long Beach Boulevard, Compton Boulevard. Ia masana fe. Ia o loo iai i nā i tūlanga i tono e sila fia umai tu awala tele ia le vaenga lea. Ia e tala mai a au. Tātou fia whaatasi lea Afiafi. Ia masei whai fo i sina ewa. Ia a wā whai unga o le mai yaso. O le nei pō. Ia mori atu le nganga whaafitai o na langorang mai fo i le atunuu. Ia te nane fo i a te uto o wō ma pā anga le si ufonga o le tai o fau. Na fo i nuu le ai nāse a leu. Ia o se upu fo i o le tauta mali i lau tau whaafonga mai le au auna. Ia o le nei pō. Ia iai le anga le lei mo le Manuia o le atua. Ia i whai ngā malolonga o le awhianga. Ia i au tau auna o sui fo ina matu le whaato whaso i fuad Samoa. Sui fo.
Ole a e tala pulu i le ana